Viia le Atua i lenei itula afiafi, toe avea ia lenei avanoa toe faatalofa ma faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi i le Suafa Maualuga o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Le Suafa lava lea ua mafai ona tuufaatasia i tatou i lenei aso i feau ma galuega sa feagai ai. Ia e muai faatalofa atu i lenei itula afiafi i le susu o lau susuga i le feagaiga le susuga i le Faatonu o le tatou TV i le suafa manumalo o lo tatou Alii. Susu lau susuga i le Faatonu aemaise le faletua faapea foi ia le ia maualuga o le tatou TV le Global Kingdom TV faafeiloai atu i lenei itula afiafi. Faatalofa atu ma ofoofolofa atu i uo ma paaga o le tatou TV i lenei afiafi i le suafa maualuga lea o Iesu Keriso. So se tafa ua maua mai lenei faasalalauga, ou te faatalofa atu ia te oe i lenei afiafi i le suafa matagofie lea ia ua mafai ona ma nofonofo atu ai nei, ia aemaise le tapenaina o le tatou polokalame pei ona i ai. E faamalo le onosai, ia mapu mai e feau ma galuega, a o sauni foi lenei po, e molimoli atu se faamalosi e ala i le Afioga i le Atua, ia aemaise lava le tatou polokalame faaauau. Malo lava le onosai, faamanuia foi le Atua i lau faalogologo, ia aemaise paaga so se vaega o le lalolagi o lo o maua mai ai, ia e faafeiloai atu i lou paia ma lou mamalu i le suafa o Iesu Keriso. Viia le Atua, faafetai i lenei avanoa matagofie ua mafai foi ona tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu pei o lea mo gagana a le tatou atunuu. Faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi, ia lena foi ua mapu mai feau ma galuega o lenei aso, ia a o matou faasalalau tuusao atu nei i Magele i le tatou TV o le Global Kingdom TV, ia a ua toe kuata nei i le itula e 10, ia o le tatou polokalame masani nei i aso Gafua taitasi i le itula o le afa o le 9 o le mana o le Atua. Ia le talitonuga sa fesoasoani atu le agaga o le Atua i lena vaiaso ua mavae ia tatou polokalame ua mavae atu. Ia i ai foi le, se mea o manaomia ai le fesoasoani po o se fesili, ia po o se tatalo foi i se gasegase po o se mai, o le a lava se manaoga a o e maimoa mai i lenei vaega o le po, ia palau ane i le susuga i le faatonu o le tatou polokalame o lo o i ai le numera, ia po o le numera foi o le tatou TV. Ia a uma lenei polokalame ia mafai ona valaau atu tatou te talatalanoa ai ma faasoa i le upu a le Atua ma fesoasoani atu ai i nisi vaega o manaomia ai. A o lenei afiafi, ia, soifua maua, lagi e mama i a outou susuga i faafeagaiga ma faletua o Ekalesia o tovine taitasi o lo o auauna ma tautua ai le finagalo o le Atua, le tino o Keriso, o le ministries taitasi o lo o tatou galulue ai. Faafetai i le Atua ua taitaiina mai lo outou soifua lo matou ola i lenei vaega i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le mana o le Atua. Haleluia. Ia, ia le Atua i lenei itula afiafi, tatou tatalo, Tama e, matou sauni e faapena ona tatala au afioga, molimau foi le matautia o lou mana lea i lenei afiafi. Ia faaloloto mai lou toto i luga o lenei fale ma mea o lo o, ma fale o lo o maimoa mai ai, o lo o nonofo ai lau fanau i lenei itupo. Matou tatalo send mai ou agelu ia faalavelave i galuega o le Alii o lalolagi o lo o i luga o le ala. I le Suafa o Iesu Keriso matou tatalo ia puipui ma laveai le fegasoloaiga o le malu o le atunuu e ua magava, o e o lo o feoai i luga o le ala i lenei taimi, ia faataunuu ae ma le manuia. A o tatala lau Afioga i lenei po, faatoga lau faauuga, faafeiloai se manaoga, a o le a foi se mea o lo o nofo ma se tagata, oe lava le Alii o ia gatia i maua ma i matou i lenei afiafi. Kiitia lou suafa mamana i lenei afiafi lo matou Atua, matou valaau atu ai e ala i le suafa o Iesu Keriso. Amene ma amene. Ia, o lea lava tatou te i ai i lenei afiafi i le tatou autu lena i luga ga, o le mana o le mana o le Atua. O lea ua tatou i ai i le, o le lona tolu nei o le tatou polokalame, Efeso na e ono lea e tatou te taumafai e talatala lenei mataupu, ona o le tele foi o mea o lo o faapena ona faalavelaveina ma taumafai lava le alii o le lalolagi nei e o lo o fai lana ia galuega fai ma play lana ia part i lenei lalolagi ua tatou i ai. Ae o lo o aumaia e le Atua le malosi i le loto e tautala ai i mea nei ma faamalamalama. O le vaega taua pei ona au foi la vaiaso na tuanai atu o lo o faapena ona tau talanoa lava e tau molimoli atu vaega tetele nei o lo o faapena ona tafili saunoa ai le alii o le lalolagi i avanoa, i avanoa e maua e faapena ona ua uma le taimi le sa i ai sa sa le saili avanoa ia aua sa iā ia le iā tele lea e pule ai o ia i le le alu ma le sau. Ae ina ua faapena ona tatala e le Atua lona mana i le lalolagi ala i lona alo lea, ua foaina mai ia te i tatou, fai mai loa le tala i le Tusi Paia, ua foai mai e le Alii le pule ma le mana ia te i tatou. Lea la ua i ai le avanoa, lea o lea ua galue mai, o avanoa na te maua, na te faaaogaina i luga o le tagata i le taimi nei. Lea la e ala ai na faataua lenei tautalaga o lenei foi polokalame ua amatalia, o le tuutuualalo lava a le Afioga a le Atua, aua lo tatou saogalemu ma lo tatou malamalamaaga i mea ia o lo o faapena ona galue mai ai. E ana fai atu se taimi ua alu muamua le tatou polokalame muamua, mataupu e 28 o le tusi a Esekielu, o lo o faapena ona tautala ai i le mea na ala ai ona faatea mai le lagi, aisea? Ona o le tetee tele. Pulega la lea lea ala ai ona tele le afaina o le tatou siosiomaga lenei i le mea nei o le olaga tetee ma le tuuina gaoioiga tetee o lo o fai. Lea la tatou te faasoasoa e pei ona talanoa pea le Afioga i le Atua o lo o tatou faasoa i ai. E le o tau tatou ma tagata. A o alii sili ma faipule, o alii ia o lo o lea tatou te talatalanoa ai, e faamalamalama o a latou mea lea e fai, o le a le faatinoga, ae faafefea, o faapei ona le latou gaioiga, a le a foi se mea tatou te malamalama ai. E te iloa oe, o lea ou te tautino i le po nei Samoa, ua leva ona tusi e le Atua Lana upu i totonu le mea nei. Leva ona i totonu faamau faailoga. E i ai foi tagata Tusi Paia la e na aafia foi o latou soifua i le galuega lava nei le fili ma galuega le lalolagi. O lea e faamau i totonu o le Afioga i le Atua. O le mea lea, e muliai lava le tele o nisi faamatalaga, a o lea lava ua taoto i totonu o le Afioga i le Atua. O le mea lena e faaautu ai le tautalaga a le tatou polokalame, o le mana o le Atua. I lenei afiafi, mo le silafia aemaise le siosiomaga lea tatou te i ai, o le ea, o le laueleele ma so o se mea i lou fale ma mea uma lava, fai mai le tala Tusi Paia, le mano ma le mano o agelu, pe ana e maua mai le lava i aso, o lo o faapena ona faamatala le mea na matou o mai ai foi. Lea tatou te talanoa i le fa lea na faauma atu i lenei po ma molimau atu lava le galuega lea e fai. O lo o faapena ona faataunuu ma faia e agaga leaga nei. Amene. I le galuega le mataupu e o i le, i, le, i, le, i le galuega, o lo o faamatala e ga e, e, o lo o i ai le, le faitauga i totonu na, o lo o faamatala ai le uiga, fai mai tala, ai, o le lauga ga Petelu ga i ga, ga i ga mataupu 26 faipea 18, fai mai, o ia lava lea, na femaliuai o ia foi lea na faapena ona faatinoina le faataunuuina o le faamoemoe lea ina ia feliuai tagata. O le mana lea ia te ia, o lea matou te fai ai vavega na. O lea matou te fai ai vavega. O le mana foi lea i le tagata lea na maliu mo maua ma tatou uma. O lea matou te talitonu o lo o gaioi lava le mana lea i luga o le au faatuatua, luga i latou na talia o ia fai ma alii ma faaola. Lea la tatou te tutū ai i le manumalo na pei ona fai mai tala a Iesu i le tusi a Mataupu 14 tusi a Ioane, o lo o te foai atu e outou lou manumalo e le faapea na ou foai atu i le lalolagi. Aleluia. Lea la ua ia te oe lena vaega taua, o le pau o le mea lea e moomia, o le tatou malamalamaaga, leaga e le o tagata le, faa, le tatou faapogai. E le o tagata lou fili, e le o tagata lou mafua ai na vevesi mea uma nei. Leaga lea e faaaoga e agaga leaga ma temoni tagata e faataunuu ai latou misiona la i totonu o le Tusi a Ioane, ina ia sau e fasi gaoi faaumatia, faatutupu misa, faatupu taua, faaleaga aiga, leaga ia la misiona, leaga e tetee i le Atua, e le fiafia i le upu a le Atua. Leaga o le mea lea na fai e Satani i lea e faamatala i le tusi lea a Esekielu e 28 ma le, ma le Isaia 14, o lo o faapena ona faamatala ai le galuega ma mea uma, ma seia oo lava na faataunu, na faamalamalama mai le uiga na ala ai ona tuliesea mai le lagi. O le mea lava lea matautia na fai, le gata ua ia faaleaga mea paia, a o le loto i nā tetee ma le faamaualuga sa i ai, lea na tuliesea mai loa. Haleluia. O i ina na amata mai ai loa ona sau e faatino le, lea le i aveesea. Ua aveese e Iesu le pule ma le mana sa ia te ia e faaleaga ai ma fasioti ai le tagata ma fai ai mea uma lava sa iā ia. A o le aveeseina mai totonu o le lalolagi e le i aveesea. O lea lava la e feoai ai i totonu o lea e faagaioi pea a latou galuega i lalo o lana ia malamalamaaga ma lona iloa ma lona malosiaga lea i lenei taimi e faagaioi ai lona Malo. A o le pule lea e talanoa ai, ua leai se mea ia te ia. Haleluia! Le mea lea na ave e le Atua ia Atamu, haleluia, sau ia faasese, alu mai ia, aveese mai le mea i totonu o le fanotoaga, sau mai ia lea na faataunuu ai le gaioiga tele lea. Haleluia! A lea la ua tuu ia te i tatou, o le mea lena lea na fia talanoa ai i le matautia o le mana lea o le Atua. A tatou malamalama i le matautia o le mana lea na tuu mai e le Atua e ala i Lona Alo lea ia te i tatou le au faatuatua, latou na talia o ia ma faatuatua Lona Suafa, na e iloa loa laia, e faigofie loa i ina na e malamalama ai loa i latou galuega ia e fai. So o se mea lea la tatou talanoa i le po la nei, lea la tatou talanoa faamaioio lelei mea ia, ma tatou talanoa i ana galuega lea e fai, ina ia aua ne i faa, aua ne i faavaivaia i tatou i ni mea laiti ia lea e agai mai, a o mea ia lea e filo mai i totonu o le faigata lena o le mea, leaga e faigata ona tatou vaaia i mata, a faapefea ona tupu? Ah. Amen. Praise the Lord. Viia le Alii, a o tatou i ai i le amataga o le tatou polokalame i lenei taeao. A fai i sau fesili po o se mea e fia e malamalama ai, ia o lo o avanoa lava le tatou laina e te komeni mai ai i luga, ia ae o alu pea le tatou polokalame, ia e maua lava le avanoa e tali atu ai lau fesili. A o lenei vaega, o le tau sosooina o le tatou polokalame e pei ona i ai lena vaiaso, i le tau faamatalaina e pei ona i ai le tatou ulutala po o le topic o lenei polokalame, o le mana o le Atua. E i ai lenei polokalame e ua faapena ona faamataina i lenei lua o le tolu nei o vaiaso, o le tau faamalamalamaina o auala po o areas taitasi o lo o faapena ona faaui o agai mai ai le alii o le lalolagi e taumafai e o le e na te osofaia ai tatou, even Christians, aua ne i faapea e le o tele o le au kerisiano lea e pauu ai, a o alu pea le tatou faasoa i vaiaso taitasi, e i ai areas, e i ai vaega o tatou le au kerisiano o lea e affiliate ai i vaega po o galuega ia a Satani o lea o lea e faapena ona tele ina na ofi mai ai totonu o ekalesia, o mafutaga, o aiga. Lona uiga, o lo o tatou talanoa pea i le Malo lea e le o iloa, po o le underground kingdom lea, o le kingdom of darkness, o le tatou te le o iloa i tatou mata, ae faafetai le upu a le Atua, mai lava i le taimi o anamua na tatou feola mai ai, tatou te iloa ma malamalama ai i le Afioga a le Atua. Lea la ua tatou talanoa ai i le po lenei, e pei o le mea sa i ai o ia, le faifeau, i le mea na vaai tino ai. O lea e tau faamolimau atu le faamaoniga o le upu a le Atua i le mea lea sa vaai ai o ia, i le mana o le Atua lea e ufiufi ai oe, ma lua o i le ulufafo ma le ulufale, ma le covering a le Atua e ala i le mana o Lona toto. Lona uiga, o se mea e sili ona taua, aua o le tele o le au kerisiano, ma tatou uma, e i ai taimi e tatou te le manatua ai le ufiufi lea a le Atua. Ae i ai taimi e oso faafuasei ai faalavelave e te mafaufau e lavea le taavale, e te manatu foi lea, sa tatau ona uma ai le soifua pe i ai se mea ogaoga e tupu, ae aua ne i galo, o le ufiufi na le Atua e ala i le mana o le Atua na ia te oe, ae ala ona le happen se mea, leaga o le fili lava lea o tatou, o le le talitonu. O le le talitonu i le mana o le Atua. Pei ona fai atu i le vaiaso lea, e fefe mai Satani i le matautia o le Atua ia oe. E le matautia oe, e le matautia foi au. E aua, we have nothing, but once we have Jesus, we have everything. E leai se mea o ia tatou, ae na tatou talia loa Iesu e fai ma Alii ma Faaola, e matautia le Atua. La la e fealuai tiapolo, matua iloa le le matautia o le Atua na ia ia oe. A o le faalavelave, e le mafai ona ta, e le o talitonu i ai. Mea foi lea laia na le na le tupu se mea. A, leaga e te le o talitonu i le i le i le mana lea ia te oe. Amen. I le pule lea e te fealuai ai ma, ma oe. E fefe mai la le tiapolo, o le mafaufau o le tiapolo, a, e te le taitai au ma faia le le pule lea e fealuai ma le mana o le Atua, o le afafine o le Atua le tagata lea, o le atalii o le Atua le tagata lea. Amen. Ae faalavelave, e matua le malamalama a tatou i le faaaogaina. O le auala foi lena e tatau ai ona tatou iloa, a, matautia o le Atua lea ia te oe Kerisiano. Matautia le Atua i Lona mana. Fai mai, Ou te le ma i le talalelei, tusina a Roma, i le, o le talalelei a Keriso, aua o le mana lava lea. Lona uiga, e tatau lava ona tatou malamalama i areas taitasi lea, aua o le pau lava lea o le mea e faatoilalo ai le Alii lea, le mana lea o le Atua ia te oe. Aleluia. Kolosa le mataupu e e lua lona fuaiupu e 10. Tatou o se i tatou vagevagea ia galuega ia e faalilolilo. Amene. Praise God. Pei ona fai atu i se taimi ua alu, ua aveesea e Iesu le malosiaga sa ia latou ia i le Malo lea. E le o na Satani na aveese, na aveese uma mai a Satani ma ana, ma ana au, ma ana au uma ia i lalo mai ia ia, na ia aveesea uma i le taimi o lona maliu. A le sia le mea ia tatou malamalama ai. E isi taimi e tatou te manatu na o Satani le, le tagata lea e iloa mai. Leai, o lea tatou te talanoa i lalo, o lea te molimau atu ia te oe pei ona ou taua le lava i aso ua alu. E, i le Malo lea, matuai faavasega lelei tagata ma le latou matafaioi. A o atu foi la, e le o atu taapeape foi lele faapea e o atu le isi vaega nonofo mai o le mea lea, leai. A oo le taimi e omai ai, e omai, e omai lava le lea vaega ma lea vaega ua uma ona, na faatulaga. E le pei o tatou mea i isi taimi ta te vaai atu e faatali atu isi e ese le taimi lea ua la e taapeape mai le omai. A o le aualii ia le talanoa i le po lenei, e le omai ma ape faapena. Lea la na fai mai tala Iesu e le lea na fai tala Iesu faapea ina ua fai mai tagata a leai le le mana o le Pelesepula le mafai e Pelesepula faamalolo lea fai mai tala Iesu a na faapea o Satani le kulia luga e le e le tumau lea Malo e fevaevaea'i lena Malo. A o lea ou te talanoa atu ia te oe i le po lenei, e ese foi le manaia o le tapenaga o le Malo o le Alii lea, lea ou te talanoa atu ai i le afiafi lenei, o le Malo le iloa. E ese foi le manaia o lana ia faatulagaina o lona Malo. O le mea la lena, tasi le isi lea mea manaia e maopoopo tele le mea a lau Alii, i le faatulagaina lea o le latou vaega e ese ai le vaega pei ona faamatala i le lava e aso le vaega muamua, vaega lona lua ma le tolu lea la ma le fa lea la tatou oo i ai. E pei ona ou fai atu, e le mafai ona omai isi vaega ia omai faapena ona saofafai i mea ua uma ona faatulaga. Omai lava latou saofai mai o i le mea ua uma ona tuu e Satani e sau ai le, le, le taitai ia ma le latou vaega e nonofo mai ai. Ae le mafai ona omai ia lea vaega nonofo mai o pe tu mai o pe, pe omai le vaega lea faatino le galuega a i. Le isi lea mea tatou te malamalama ai, o le Malo lea, tusa o Satani ma lona Malo e faaleaga, ae le faapea e galulue, e omai le isi vaega fai le galuega a le isi vaega. E o lava vaega ua uma faatulaga e o e fai le latou tiute, ua assign e Satani e o e fai, e o e faapeese tagata e fai, e o e faapena ona faasoso tagata e fasioti, ese tagata e o e faatino le agaga o le mulilua, ese tagata e o e faatino le agaga o le, o le gaoi, ese tagata e o e faatino le agaga, le agaga leaga ia o le, o le mai ma le faamai, ae mai uma ia Satani mea uma ia e faaaoga e latou. Me leaga lea e fia talanoa e fai mai tala Iesu ua uma ona ou faaleaogaina le a Malo lea ma ona alii. Talanoa foi la le tusi lea a Kolose. Kolose mataupu 2 ona fuaiupu 10. O lo o faaatoatoaina foi outou ia te ia, o le ulu ia o alii sili uma lava, atoa ma faipule. Ia, ua uma ona tuueseeseina e ia le mea na. Ua uma ona faamautu e ia, ua uma ona talepe ma faaleaoga le mea na. Lea ua faaatoatoaina ai tatou i le, i lona mana na, na ia i le faaipuga 10 faasolo mai lalo 15. Amen. Me o outou foi na oti i amioga ga leaga ma le le petomino o outou tino ma ia faaola mai ia faatasi ma ia ina ua faamagaloina mai a outou agasala uma lava, ina ua solia le tusilima ma le sala a tatou Tulafono sa tetee mai ia te i tatou, ua aveeseina foi nai le vaavaeloto ma le faa Faamauina ai i fao faamauina i fao sa tatou. ua uma ona tuueseina ia o alii sili ma faipule, ona faalia mai lea o i latou i ai loa uma, ua manumalo o ia ia te i latou i E le i gatia le mea lea Samoa i le afiafi lenei, ou te le i, e le i gatia le vaega lea na fai e Keriso. Mai na uma loa ona faatoilalo, toe faalia mai luga, ua leai se mea ia latou. Lea ua faaumatia. Lea e tilotilo i le faaiupuga e toe faitau mai faaiupuga e 14, 13 ma 14. O outou foi sa oti i amioleaga ma le lē peretoniaina o outou tino, na ia faaola mai faatasi ma ia, ina ua faamagaloina mai a outou agasala uma lava, ina ua soloia le tusi lima na sala ai tatou i Tulafono sa tetee mai ia te i tatou, ua aveeseina ai foi nai le vaeloto, ma faamauina ai i fa o le satauro. Le ata lea le talanoa ai, e le i faapena ona faigofie le aveeseina mai o le Malo lea sa latou pulea mea ia, sa tatou feoti ai. O tatou foi sa feoti ia ma o le talanoa lea e talanoa ai, sa tatou tanumia ma le tatou pologa ma tigaina i lea taimi, i le pulega a le Malo lea sa i ai. Ae faafetai ina ua alofa mai lo tatou Atua i le lalolagi, ua auina mai Lona Atalii Peretitausi e faataunuu le mea nei. Faataunuu le mea lea, ina ia iloa, ina ia faaliali mea ma pei ona ou fai atu, e le i gatia, ina ia faaliali i luga. Faaliali i luga lea, le gata ua aliali mai luga le faiaina ma le toilalo, lea ua faapena ona aumai i le, i le au faatuatua le galuega a le Ekalesia tatou te faatinoa i luga o le, o le lalolagi lea o tatou i ai. O le a? O le tuli o agaga leaga i le Suafa o Iesu Keriso. Foai atu ia te outou le pule ma le mana. Le mana lea o le Atua lea e talanoa i le po lenei. Tatou te, afai e le, le faigata ona tatou faia le mea na ona o isi taimi e te masalosalo, o isi taimi e faapena ona faalualuagia lou lagona, o isi taimi e faapena le le o tonu lou loto i se mea. Amene. A o le, a o le faasinomaga ma le matagofie ma le mea na, pei ona ou faas, na ou talanoa i le la vaiaso. Haleluia. A matou mai, faataitaiga, a matou mai ua, ua uma ona faatonu matou e Satani, o le mea lea, faataitaiga po o i nei Magele lea e, e take i ai le, le osofaiga lea. E matou te omai, e iloa lelei le mea lea. E matua aliali i luga le mea nei. O le mea nei matua matautia le mea e aliali mai luga, le gata o le siomaga o le Atua i totonu o le mea lea i ai le fanau a le Atua. E le o mea uma e i ai lena vaaiga. E le o nofoaga uma e i ai lena vaaiga. O le mea foi na ou tei ai au ia i lea taimi na ou vaai ai, i le mea muamua lea ou faamatala ai i lea taimi, o le matou o atu i o i Suisega i le mea la e fai le fono tatalo, ae matou o atu, e leai, e ese foi lea ituaiga vaaiga vaai ai. I le foufou o lou olaga ma lau vaaiga i le mea ne ua matou mai, ua pei ona ou molimau, e leai se malosi na faatusatusa le mea na ou loa ia te au ina ua nofo le mea lea i totonu ia te au, ma faaaoga e, e, e Satani ma, ma agaga leaga lou olaga i lea taimi, e faataunuu ai le isi vaega o le, o le polokalame o le Malo lea. Lea la na matou omai ai pei ona faamatala i le lava so matou te omai, ai, le mano ma le mano o agelu la e, la e laukuku i. La e sio le fale lea e fai fofoga talo. Uma lena omai nonofo i toeitiiti lua itula la e tutu ma nofonofo ma tau polokalame se faiga e fai ai, aua ua leai se avanoa o le mea e iloa atu ai se tagata. A na o tagata ia e tutu mai fafo. La e iloa atu a o upu o talitali i totonu. Na pau mea ke iloa atu o lea e tutuli a o se upu o se avanoa e atu i totonu. Kua leai lava la le mea lena. Ma kua leai lava ma se mea. Ona o le matautia o au mea lea e te tilotilo i ai lea e tau faamatala. Uma loa laia ua faatali i le taimi e omai ai fafo, a le fai foi le taape mai ua omai tagata ua uma tuua le mafutaga, tuua le lotu po o le a le mea, tuua le, le mafutaga tatalo sa i ai. Ua omai. Ae vaai atu o la e omai faatasi ai ma agelu. E leai se taavale, leai se tagata savali, leai se semisi i agelu ia latou te o faatasi. E leai foi se isi e faapena ona alu na ona ia i lona fale. O isi tagata savali pogisa, a o lena pogisa, ae vaai ke vaai le mea manaia, e pogisa pe tilotilo koe pogisa i mea la e savali ai. A e ke vaai atu i le matou tilotilo, e malamalama uma le mea la e o ai. E malamalama uma le mea lea e savavali atu ai tagata, e le gata o le malamalama o le, o le mamalu lea o le Atua lea e o, a o agelu lea latou te o faatasi. E ma tagata i le mea pogisa lea ke fai atu ai. Aua tatou o le mea pogisa lele, usa e pau mea lea i mea ka le kuku atu ka le iloa. A o le vaai agaga leaga i le vaai lea taimi lea e omai ai tagata nei, e i ai le malamalama la e susulu atu le mea la e o ai. Ma le, ma le manu, ma agelu la nei la e o faatasi. Na ala ai ona le mafai ona oo atu lea o tagata o atu fale, ae tutū ai agelu i fafo faitotoa, faitotoa fale. Ke vaai oe i lena fale, vaai oe i lena fale, ua na tofu koe i la, na foi na matou, ua taape loa, ua fai vaega le taape se i siosio po o fea avanoa. Ae o atu ga, tusa e taamilo lava le agelu lea ma le malamalama lea i le fale. I luga o le fale o faofale ma mea uma, ma matou foi la fale o Samoa e le puipuia. E faataalaelae e le pei o maota ma laoa o lo o e alaala i totonu o nei atunuu. E taalaelae ae ke loa oe le vaai a le vaai agaga leaga, e oo i nā fale, e le mafai ona iloa atu. Manatua la o le taimi e pe ai moli ua malolo, ae susulu lava le malamalama lea e te talanoa atu ia oe. O le ata lena lea e talanoa mai ai i le Afioga i le Atua i le mana lea o le Atua na te le tuulafoaiina oe. E mulimuli ia te oe, e faapena ona muamua ia te oe i le mea na ou vaai au ia. O fea mea na vaai ai? Leaga lea na faatoilalo lea fai mai tala i le Fuaiupu 15, ua uma ona tuuese na ia mea na. Le malosi lea sa i ai i o, ma le galuega lea sa i ai i o, ma le mea na latou fai. Mea foi na ala ai ona matuai tautia le galuega a agelu ia e fai, o lo o latou galulue i le taimi e, ke loa le taimi e palasi mai i lalo le fufosi a agelu e mai e faataunuu le galuega lea. Ae, e leai se agaga leaga e latalata i le va lea. I le mea na matou na ou iloa ai, aua pei ona ou fai atu, o fale uma ia na o i ai tagata ua tuua latou polokalame, ua o i ai, e ese mai ke loa la oe, na ona foi mai lena ua le mafai ona faia se avanoa, ua le mafai se alu se isi i totonu e faapena ona lokea aiga nei, pe pai i totonu o aiga nei. O fale uma na avanoa mai na o fale na e ke iloa ai, eseesega le alofa tunoa le Atua i luga o le tagata. Le puipuiga a le Atua, ke loe, misi mai, foi mai na ua le maua se avanoa i fale ia na taumafai e oo i ai. O fale uma ia na tau mai le osofaiga lea ua toe foi mai, savavali ai pei o foi mea na ne faamatala, pei o le faiga o taifau nai tagata taimi o savavali mai totonu. Na foi la mai kiga mai o. Le ala mai faatino i, leai se puipuiga, leai se agelu e tu ai ia, leai ia. Na o tagata, pei ona ou fai atu, o tagata ia ka vaai i lena taimi, o tagata faaolaina la lea. Le ua ka sau, le taimi na ou faaolaina ai, o le mea muamua lea na ou fai i le Atua Tama e, na ou vaai i le matautia o oe o te manao e faapena ona tupu i totonu o lou fale. I aso uma o lou ola ou te ola ai. O le, e i ai lau fesili foi lea pe faamata ona iloa e tagata nei sa i le fono tatalo, ia le mana lea o le Atua ma le puipuiga a le Atua ia latou na amata mai o i le mea na tou amata na tou osofaia ai le prayer meeting lea. Amen. Ia lea ua taape mai foi o le a o i aiga. Amen. Faamata ona iloa e se isi le mamanu lea ma le ufiufi a le Atua i luga ia latou i le taimi na tou o atu ai fai le osofaiga lea ae le mafai. O le mea moi lava ia, o le mea moi lava ia i, ou te iloa tagata nei ua masani i le mamalu lea, ua masani i le latou mafutaga tatalo lea, ona o le latou talitonuga la i ai. A o le mea foi lea na ala ai na send mai e Satani, manatua na aumai e Satani tagata nei, e le o le au, e le o le au vaega feoloolo i lalo. O le lana fuafuasa lea e faamoemoe latou te osofai ia mea uma, o le ia, o latou la ia na tuleia mai ia mea lea. Ae omai i, ua omai ua le mafai ona o i totonu. Ua taumau mai, e le mafai ona o i totonu. Aisea? Leaga e omai lau tilotilo ua i ai le pa fai o le malosi o tagata e tutu i fafo. A o lau vaai foi tagata e tutu i fafo, tusa lau tilotilo lea tusa te faasaga i luga. Tusa e faasolo faapenei i luga lau vaai a o agelu mea ia e tutu. Le maualuluga ia o tagata ia e faapena agelu ia tatou te talanoa i ai. A o totonu mai foi la, tusa pei ona ou fai atu i le vaiaso lea, o totonu la, e pei e sau ai fafo le asu na. A o le tali atu i le faafesili, ou te iloa leaga e iloa e latou le mamalu. Ae latou te le iloa pe na latou malamalama foi o lea e galulue agaga leaga i mea, me pei o le mea lea tatou te i ai i le taimi nei. E le, e foi, always lava tatou te valaau i le Atua e puipui tatou i le mana o lona toto, leaga tatou te faatonuina agaga leaga sa sa auina mai au galuega ko ngā tatalo nga fai e latou i nā taimi lea se i oo mai i tatou malamalama au ia. O uiga lea na fai ai, leaga latou loa o le matuai, pei ona ou fai atu, ia, faataitaiga pei o tatou i Samoa e pogisa, e le moli uma ia auala ma mea na fai nei tagata. Ae pei ona ou fai atu Samoa i le taeao i le afiafi lenei, ke iloa e pei lava o le malamalama o le mea nei e te silasila mai ai, le malamalama o le mea lea e te le iloa e tagata pe na latou iloa na malamalama. A o le vaai agaga leaga ma lau vaai i le taimi, ai, e matuai malamalama le mea lea e savavali ai le tagata. Le tioa fai mai sala maka e lava na ou savali i vanu lata le oto ke le fefe se mea. Leaga o oe le ka ke e uiga lau tala pe o le mea na ou vaai ai, I wish maumau pe ana loa e tagata lena taimi le matautia mea foi leaga lea e tau momoli atu i le po lenei. O ese le matagofie o lena mea lou alu luga o le taavale, e oo i tagata na o i le taavale. E oo i tagata na o i le taavale ke vaai o agelu o lo o omai taavale, a o lea foi e omai e o tafa ia agelu e o tafa o le taavale. Lea la e o, lea la e oo mai i le taimi nei, lea e matuai claim le mea na, ua ou talitonuga na i le Atua. Ia loa e le taimi e pei ona ou fai atu, le eseesega la o agelu ia, lea tatou te talanoa i le po lenei, ma agelu i le taimi na ou faamatala ai le taimi na latou ai le fai evangelia, lea na o atu e send atu i le tamaloa lea na latou i Samoa. Ma toe alu atu le tamaloa lea e fai le polokalame i Samoa, a ua alu atu foi Satani e fai lana polokalame lea, o le faaleaga la sauni e fai le, o i la, na fai ai loa le tusa la ua fai le mea lea o le, o le foi combine, ua combine atoa lava le Malo lea. Le full force la lea, lea ua tuufaatasi uma, e oo i tagata mai fafo na o faatasi i totonu e faapena ona fai le galuega o le faasootino o le fai evangelia. Ae sauni, ua valanutala na fai mai, e sauni lea la alu atu le vaalele, e momoli atu le tagata, ae o le vaalele la, le faamatalaga, e le oo atu i Samoa. Ae matou te o e stand by pea i le faataliga o ni tagata e o. Ae te ua matou o atu i mai vaalele i Satapuala, e laka le, e le, e le i le sami atoa, ma te o atu, e laka i totonu o le siomaga, i totonu o le malae vaalele, ae e pei o le pa uaea foi lea e sio ai le malae vaalele i le mea o le agelu la e tutu ai. Ae sau le vaa, tusa e sau le vaa, pei ona ou faamatala, se pei o le otaota autafa o le vaalele i le afo i le sau, pei ni manu foi ia la e felelei faatasi mai. Ae oo mai na, e latalata mai le vaa, se leai o agelu mea la e felelei mai. La e felelei mai. A o ngā la, o agelu la ngā, na matou iloa e eseese ma agelu laia. O le aualii, o agelu laia na matou iloa e fai sina malosi atu o agelu na. E omai e vai i latou foliga e mumu, e vai latou pelu, i latou lima e faapena pe ni pelu afi foi la. I le taimi na lele ai le vaalele, pei ona ou faamatala, le taimi na lele ai le vaalele, ke vaai i le taimi na ua omai tagata i fafo, e ua vaai i le mea lea i totonu i atunuu tetele. E o atu lava leoleo e escort mai le taitai po o le palemia po o le peresetene. E o la i ai faapena, e faapena uma le faiga pei o le faiga leoleo o tagata maualuluga. La ua omai gasolo mai tagata, ae, a ka vaai atu ga i le mea na te tilotilo ai, vaavaai atu, e muamua mai luma isi agelu e toalua, pito atu tua isi agelu, a o tama la e le mafai ona pupula ai, tusa e le mafai agaga leaga ma kemoni ma matou uma lea taimi, na tilotilo sao i maka o tagata nei. Ona o le mana o le Atua. O matautia o le mana lea. E le mafai. Vai omai a, ke iloa pe o la e iloa le failauga e le fai evangelia i le taimi lea. Omai a ia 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 tagata na o toe faatali le ia ia le fai evangelia, omai a o se kona taavale, avatu e omai ma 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 le agelu ia, felelei mai. Tusa muamua mai luma mulimuli mai au isi la i luga o le taavale la a o foliga, tusa o foliga ia, e le mafai e sisi, e le mafai, le mafai e agelu nei, o e le mafai e agaga leaga nei, ona latou pupula sao le mea la sau. Na lo i ngā langa o lo i ngai, leai la. E leai la, ua ese la le koʻi ngā malosi ua ua oo ai ngā, ua oo foi le ua ua kailoa i, leai la. Ua uma la i le faasalasaloga, pei o le pei o le tau i le mea lea e talanoa ai le tusi. Amen. Ia le Alii, o le vaega pito sili lava lea na manaia o le, o le molimau lea ua tatou i ai, o le mana o le Atua. Le mana o le Atua, le puipuiga, lea e faamatala ai e ia i le, i le mea na o ai. Ae o le taua foi lea, aisea le mea leaga ona o lea na tatalo o le, o le revival tele lea latou le fai evangelia i Samoa. I le way back po o le 90, 90, a, po o le 92, po o le 91 na tupu ai le mea nei. A o lea na tatalo tagata, o le taua o le tutu faatasi. Tutu faatasi. In prayers. Aua foi o lea e i ai le full force atoa lea, o lea la agai mai e faamalepe le mea lea. Aua foi o le, o le gaugauaiga o tiapolo, aua ne i faaolaina se isi. Aua ne i ola se agaga. A o tatou, aua ne i ola se agaga. A o moomooga o tatou lotu, ia faa, ia oo le faaolataga i o tatou aiga. Amen. So o le taua la, o le taua o le tutu faatasi i le tatalo, in prayers, tatalo ai, po o le a le, polokalame o le a fai, po o le a se mafutaga o le a fai i le Ekalesia. It is so important in unity. Le kioa Salamo a Kavika 133, se mea ai nā lelei ma le matagofie. Amene. O le tutū whakasi. One, prayer in unity. Nona uiga, o le mana la o le Atua, le ga mawhai e o nga, nga le o le, le osawhainga le nga o aku ngei sa kapuala. Au whamatala pea, le e whaalongo pea o talinga tulou, o whamatala e whaiwhai au le ma. Ai every time e whamakala ai, e fou ai lau whaalongo. Ai se a, o nga e whawhekai a loka loko i le Atua. O nga o langa puipuinga, o langa puipuinga e ala i le mana o le o nga ia ma le mana o lona toto Iesu. O le ufi ufi ai oe, ufi ufi ai a, aua o le tele o le au kerisiano. E maku ai te whirisau moa, e le ai ma se mafaufau, ma le nei talitonu i ai. O le manaia la o le tala lea e faamatala i le afiafi nei, Samoa a o e faafogafoga mai le afi i le afiafi lenei, e le o se tala faatupu po o se tala faafagogo, o le tautinoga i le mea moni na tupu. E le o taumafai foi la e faamatala atu i se matautia o le tiapolo ma ni aga no, o lea e taumafai e faamatala atu e tusa ai ma le tatou ulutala o le tatou polokalame, le mana o le Atua, le matautia o le mana o le Atua na ia te oe. Aua e pau lava lea o le mea e faatoilalo ai le alii o le lalolagi. O le mea manaia i lau faalogo, e sau le faiave i lalo, ae la e escort mai e agelu. Ae fai mai o agelu faitaua. Le e ke tala, e ke faalogo i le Tusi Paia, o agelu faitaua e mumu maka, ma le pelu la i tua, e escort mai. E leai se isi, e leai se isi e lakalaka i ai. E leai se isi e lakalaka ai. E se le manaia o le mea, ke loa oe e o a, e o leoleo gagao, leoleo tāua o le Malo, e escort mai le Ao o le Malo, escort mai le Palemia o Sa, o Niu Sila, escort mai Queen Elizabeth, o ai lava. Ae o le Atua, e send mai ana agelu e escort oe. Amen. E escort oe so o se mea e ke alu i ai, 24/7, 7 days a week, e escort oe agelu. Amen. Matautia. O le Matautia le mana lea. E tulia mai a le uiga o le faamatalaga muamua le Efeso mataupu muamua faipau 21 ma le mataupu lea na talanoa nei i le kolose lea. O lea talanoa ua faaumatia, lona uiga, ua uma ona fai e Iesu le mea lea. E le toe i ai la se mea tatou te toe fefe ai i le Malo lea, pe tatou te fuafua ni tatou polokalame, pau lava le mea ona o le a? Ona o le lē malamalama o tatou. E ala ai ona mafua ona tatou tilotilo i le mea lea. Aua o le tele o le afaina o tatou i le mea nei, masalosalo le talitonu, ma o le tatou tetee i le mea lea lea e talanoa atu ai. Aua o le mea lea ua fai atu ai, lea te fia talanoa atu ai i le po lenei, pei o le mea lea i ina le mea lona lua, ae talanoa i pule o i latou e i ai le o latou malosi ma faia le mea e manao i ai ia alii sili. Tusa o le aualii ia pe faatinoga ia o mea ia, o lea talanoa ai, e faapena ona galulue, e eseese, tusa e tutusa latou matafaioi e fai, ae eseese le faatinoga o latou galuega. Lea la e oo mai le mea lona lua o alii sili, lea ua uma, mea na alai o le manaia o le mea lea tatou te talanoa ai, o le mea ua uma ona faaumatia. A o le faamalamalamaina o lona Malo ma le faailoaina o le latou matafaioi, o lea ua i ai le pule ma le mana ia te i tatou, le mana lea o le Atua e ala ia Iesu Keriso, tatou te faatinoina ai le galuega lea. O le tuuesea mai po o le aveese mai totonu o tatou tagata. Mea foi lena e avatu se mai pe avatu se a foi se tagata o la e ua possess po o la ua ulufia agaga leaga po o temoni i le mea lea. Amen. Aua o le tele lava lea o le mea lea tou te tilotilo, e leai se afaina, e le o talanoa polokalame e aafia ai le, pe afai e le o sao, leai se afaina, pau lava le mea o le faaee o lima, la ua e malamalama lelei agaga leaga ma temoni i ituaiga mea e te faatinoa pe faapena ona e iloa, ae pau lava le mea ia e iloa, e iloa le ituaiga agaga lea e galue i i, po o le agaga o le mai, po o le agaga o le fasi o le tagata, ia po o le agaga o le mulilua, ia po o le agaga o le pepelo, po o le agaga tetee le faapena ona. Amen. O e le ala isi taimi e faapena ona faafiufiu ai i totonu o le tagata le mea lea. Ae a e malamalama loa i ina, o i ina la te faasolosolo loa i ina. Ah. Praise the Lord. i le faatinoina lea o le galuega, le mea lea e galulue ai agaga leaga. Praise the Lord. Leaga e le mafai ona, aua e pei ona ou fai atu, e, o le, o le, o le Malo lea, e le mafai ona oso vale mai le isi i o. Aua o le mea lena e ave tilotilo nei, e omai lava le vaega lea e faatino le latou galuega seia oo lava ina matala le faitotoa, faatoa ulufale mai le isi vaega latou te faaauaua. Leaga le, e le, e le omai loa le vaega lea faapea o agaga leaga uma e omai faatasi i le taimi e tasi. E ese le vaega e omai muamua lea na faamatala i le vaiaso lea. A uma le galuega a le vaega na mei lea i tua, ae omai le isi vaega e faapena ona faaauau le galuega lea. A ma, a tele loa le avanoa ua tatala, omai loa ma le au laiti ia e taua le au sikonti, latou la ia, e latou te follow up ina le galuega lea e fai aso uma, aso uma, aso uma. E follow up e latou ia le galuega lea na fai po o a mai ina ia maua pea le avanoa i le aiga lea, maua pea le avanoa i le tagata lea e fiafia atu ai i le latou galuega lea e fai. Faafiafia i galuega mea, mea tino. O lo o faapena ona fiafia i ai o le pia, o le tapaa, o le maluaga, o le mulilua, faasoa tagata, laulauvavale, amene pepelo, ituaiga mea ia e fiafia, o latou galuega lea e fai, o le faatupuina o le gutu o tagata e muimui, o le i la, e le, o galuega la na lea e faatino e galuega agaga leaga la ia. Mea na lea e faigofie le galuega a tatou, o lou malamalama, suafa o Iesu, te faatonua oe le agaga muimui, sa oe na e tautala, ke vaai le mee. Ke vaai le solomuli i tua. Ah. Leaga foi le, o le suafa lea, o le taimi e ke mention ai le suafa lea, e faapena ona tu le kemoni ma faatali po o le a le mea lea o le a oo i ai lau, lau, lau faaiuga. Amene. E faalogo loa le agaga leaga lea ua e taua ma e tu, ae ke alu atu i totonu o le fale pe ke alu atu i totonu i o lea e faapena ona vevesi le mea lea ma o le tagata o le a lava le mea la e. Amen. E faalogo leaga tala le Tusi Paia, e faalologo latou i le taimi e ke mention ai le suafa lea. Le suafa lea latou te iloa lelei lava, ua uma ona ave i ai le pule ma le mana lea ua i lana fanau, o i lau faatuatua. E te faia ai le galuega lea ma e tautala i luga o galuega nei ma faaleaoga ai loa le galuega lea e fai. Lea la e tau momoli atu leaga o le tele o taimi e i ai tatou le ita ma le le fiafia pe a o le taimi e faapena ona faataga e tatou. O le a le galo ia te oe, o lea ua galulue mai le aualii ia, e le o, e le o agaga malosi, o agaga ia a le ausikonti, e le galulue mai oe, e faatele se avanoa e omai ai le aualii ia e faapena ona aveese mai oe i tua. E te foi loa i tua, oka, a le paki lima ke vaai e tailo foi le au, le aupepese ma le auvivii pe tutusa i le taimi e taafifili ai tama ia. Le isi lea mea e tau atu Samoa i le po nei, e leai se pei foi lava o le mea lea tatou te vivii ai i luma o le Atua leaga e vivii foi agaga leaga latou ia. Mea na ala ai na ou talanoa i le isi taimi i le polokalame i le mea nei o pese ia rock and music o mo mea o rock and roll. Ia, ko ngā pese faapena, o lea latou te faaaoga e worship ai ia Satani. O le taimi lea tatou te taā ai pese na, o la e galo ia te oe, la e lua lou, a la e foi tumatuma mai tama i tua i oe, la e, ioe, la e pei e on mai nai, a e te le iloa la e, le fiafia ai le au, le au tupulaga i lenei taimi. Praise the Lord. Pe ua, pe ua oo mai i ina le talanoa lea na tau o e sau, ia. No i ai le manaoga o, o le tina ia, o le uso ia Meni me Papa. O lo o i ai i luga i le taimi nei, faamolemole Pastor ma le faletua, talo mai mo au ia ou malōlō mai lenei ma'i o le le paleni o lou tino. Aua sa fai lou taotoga. It's a long story about the love of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Ia, ou te iloa e maua se taimi e vili mai i le, i le susuga i le feagaiga e toe faasoa atili. Ae o le a fai atu le tatalo mo le tinā. Faalogologo mai me Nime. Nime, a o e ala mai pea lea tau faamatala atu le matautia o le Atua lea tatou te auauna ai. O le mana lea o le Atua lea tau faasoa atu ma ta faailoa le fefine nei, e leai se mea e faigata ai. E leai se mea e faapena ona foi fua mai le mana lea ua e faalogologo e i ai le mamalu o le Atua i luga o lana fanau. E le i aveesea le mea lena. La i luga ia te oe. Le foi na faigata ai e le lalolagi ona paia tatou i tele o taimi. Leaga la e tilotilo, o lea lava e i ai le mamalu lea. A mea lea, a o i ai le afiafi lenei, tuu ae lou loto i le Atua se i fai atu talofa momoli ane. Praise God. Hallelujah. Tama e o matou fai o matou lima i le afiafi lenei. Matou manatua lenei tinā a o valaau mai se moomia, moomia le tinā nei oe. E le moomia maua, e le moomia se isi, e moomia lou aao tama. Ae faaaoga lo matou tu i le po nei lau upu e faatonu le suafa o Iesu Keriso matou valaau ai. Ia i ai lau faamalologa i luga o le tinā lo matou Atua. Tuuina atu oe i ou aao i lenei afiafi, ina ia i ai lou agalelei Iesu i lenei taeao, lenei afiafi lo matou Atua. Faamalosiau ia tapena ma saunia lenei tinā, o oe o le Atua faaola, o oe o le Atua faamalolo. Haleluia, Ieova Rafa, leai se mea faigata ia te oe. Tuuina atu o ia i ou aao i lenei po. Haleluia, praise God, glory Jesus. Ia, mo se taimi toe faaauau atu le ia, Melime, ia, aua le popole, tuuina atu foi oe i luma o le tatalo. Haleluia. A o lea tatou te i ai i le po lenei, o lo o faapena ona faatalanoa ma tatou tuuina atu mea uma, ma tatou faamalamalama galuega nei. O galuega nei a e malamalama ai, faigofie loa ia ona e faia loa ma le iuga o le, ona e faia. Pei o le talanoa i le aualii ia, o alii sili, o faipule ma alii sili. O latou la ia e logolua mai le osofaiga lea alu. O latou la ia e faapena ona sosoo atu i e o lo o muamua mai e o e fai le galuega lea. Mea na e ala ai ona 7 aso o le vaiaso 24 itula e faaaoga e le tiapolo e feoai ai, ona o le faataunuuga o le mea lea. Aisea? Leaga ua aveese mai ia latou le pule sa i ai. Ua aveese mai e Satani le pule, la ua fealuai pei se leoga tani. Ua leai se mea. A o le latou taimi atoa e faaalu, e le popole le a le taimi o le po ma le ao. Amene. Ona o le fua lea e fua ai, e tilotilo loa latou e malolo loa le au kerisiano, o le taimi avanoa lena e faateteleina ai le gaioiga lea. Amene. Lea la e uma loa le galuega a lea vaega, omai latou faasolo isi polokalame, ae faasolo atu le isi vaega e faapena, ona ia tele ni agaga e fasioti i le aso. Tele ni aiga e faamalepelepe, tele ni fanau e faapena ona maua le agaga o le ita. Aleluia. So o se fale lava, so o se aiga lava e faapena ona faapena ona tumau lo latou loto e tetee i le Atua, pe tetee maua pea le loto tetee ma le loto muimui ma ituaiga mea o latou fai. Ke olo o le po, olo le po e malolo, omai lo magaga leaga nei e feoai i totonu o le fale. E omai lo latou faapena ona manava i luga ia te oe, le grief mai totonu ia te oe, e manava le mea, o le mea tiga, o le loto faapena ona le fiafia. E mea foi e te ala i le taeao, e te le fiafia. Mafuaaga aisea, leaga la e te le o lagonaina le Atua lea e tumu lou loto i le ita. Na omai loa latou e faapena ona faataunuu le mea lea, ia alu le aso atoa, o e alu le fiafia, o e alu so o se mea e te tau toe manaia mea uma e tetee lava lou loto. E tau maua mai le galuega a alii sili ia e fai. O le a lava le mea e fai e faapena ona omai fai mai e o e faataunuu. Amen. E faia mea na. E faaauau pea ina ia faataunuu le mea la ua mananao ai, o le faaleagaina lava o le tagata, faatumauina le loto leaga, faatumauina le feitagai, faatumauina ia le vevesi lea, faatumauina lou loto ita, faatumauina i tagata. Mea na lea e talanoa ai le autu o le polokalame, tatou te le o tau ma tagata. Amene. Ae mafuaaga o leaga o lea e tatala i tagata, leaga o leai o se malamalama, leaga lea na tuu lona tino e faapulea le agaga lea. E faaaoga mai agaga lenei ina ia faatupu pea le itaga. Ae manatua oe le tusi a Galuega Mataupu e 10 fuaiupu e 38, na i ai ngā upu e Peteru na fai i lana lauga. O le Iesu lea na Nasareta lea na maliu fai mai, na fa, na femaliuai o ia, o ia lea na faamaloloina i latou uma na faapena na faatoilalo e Satani. E le faatoilaloa oe e se isi tagata. E le faatoilaloa oe e se isi, se isi lava mea. O le mea lea na faatoilaloa tatou, o le lea talanoa ai tusa galuega. Amen. O Iesu o le Nasareta, o le na faaouina e le Atua i le Agaga Paia ma le mana, o ia sa femaliuai ma agalelei, ma faamalōlō atu i e na faatoilaloina uma lava e tiapolo, auā sa ia te ia le Atua. Amen. Sa ia te ia le Atua. Amene. Le a le uiga o le faamatalaga lea i ai? Le a le uiga o le tala lea e talanoa ai? O lea e faamatala le matautia o le Atua lea tatou te auauna i ai. Le matautia na vaai ai faapena ona faatino e le Atua i luga i le mea lea i lana fanau. Lea lava tatou te tautala i le taeao. Ae le tautala, a faapea lea e te tautala i le suafa lea ma e faia mea ae faapena ona e toe foi e faatino pea lou ika pe a e ika e te palauvale tulou a ia le tatou polokalame i lenei afiafi. A faapea lea e te tautala faapena, e le o tumau le agaga o le Atua tonu ia te oe. A o ai le faamautuina te o le taua tele le manao agaga leaga e faataunuu e faatupu pea lou ita ma faatupu lou le fiafia. Haleluia, mea na e fai mai e alu le aso, alu le taeao, alu le po, alu ma le lava i aso ma le masina, o tupu pea le ita tagata Samoa. Ia tailo le palagi pe tutusa ma le ita Samoa pe a ita. A o tatou ai e tatou atunuu, o ka se mo tau le tele o le ita faamoemoe. O le ita teuteu. Amen. Mai mo pega lakou iloa, mai mo pega iloa e tagata le mea tau o le ita, mo le loto talitonu atu i le Atua, a ita nei e toe tuu atu anei e aua ne i faatagaina. E le faasa le ita, ae i ai se mea e aoaoina mai ai tatou. A o le mea taua, i tatou tilotilo, o ai la e standby mai tua pe a oo i le taimi e tele ai le avanoa o tatou loto le i le tatala atu i le agaga o le ita, tiapolo. Mai tala le Efeso e faapena tupu faitoa ae kiki i fafo le alii lea. Tuli i fafo. Ae fai mai tala ia le Tusi a Iakopo latou e aua ne i se mea e mautu ai. Lona uiga, o le tatou galuega la, leai laua e faigofie ia te i tatou. Fai e tatou le galuega, ae pau mea ia tatou malamalama. Amen. Le ala na fai mai tala le mataupu 26 Tusi a Galuega fai 18. O i i le talanoa ai, o le tatou galuega lea ina ia faaliliu mai tagata nei. Faaliliu mai tagata mai le pouliuli i le malamalama. Ina ia aveese, aisea? Leaga o tagata ia lea e faatoa i lalo e le Alii o le lalolagi ma lona Malo. Amen. Amen. Ua tatou talanoa i le isi vaega taua lea o le ita e ui lava lea e le i oo ai lau faamatalaga a e le i oo ai i agaga nei, aua o le agaga le mea lea o le o le ita ma le loto le E le o se upu foi lele e talanoa ai. E o se upu. Ia, o le agaga le mea. O le agaga, it's a spirit, the spirit of anger ma le spirit of unforgiveness. Ia. Tatou Samoa, e oso le la koe goko, oso le la koe goko, koe oso le la koe goko, ae tumau pea. Tele tagata Samoa ua o i le tuugamau i le loto le faamagalo ma le loto ita. Silasila foi i mea o lo o tutupu mai i le tatou atunuu i lenai vaitau, matautia. Mafua mai i, mafua uma mai i. Tatou tilotilo lea, e le o ni mea tetele, e le o ni mea foi na te vaai atu o le gaoi. A, amen. E le o ni faafitauli lapopoa, a na ita mai mea la e tietie mai ai le alii o le lalolagi, la e, la e savali mai ai e taumafai a e maua se avanoa lea e ofi mai ai i totonu. Amene. O lona uiga, we have to be aware of this. Tatau ona tatou mataala, it's about time ua tatou mataala ai. Ina ua fai lenei polokalame, leaga o lea ua tatou fetagofi i faataitaiga, pe a faamoega api foi gale o la e, o la e moe le faamoega api, lea ua tatou lokea le faamoega api, ua salalau, ua mumu solo, ua sue le mea e alu i ai, aisea? Leaga o lea ua tatou tago i le fatu o le Alii lea. Amene. O lea ua tatou luea le fatu o le Alii lea, ua tatou expose ina lona Malo, leai la, ua oo le taimi e uma ai le taimi o le Alii lea o le lalolagi, leaga o lea e tele ina faavalea ai tatou tagata. Amen. Se i fai lava sina au tala i le agaga lea. Se i fai lava sina au tala se i ou molimau atu lava i le mea lea. O le agaga lea, tai pei uma se, ae vaai i le tino, tai pei o se pei gigila foi, pei e oo ai i ona lima ma lona tino atoa. Pei gigila foi e, ae o lona tino o le mea lea, e sau ai tonu le sua lea e faapena ona ke vaai e, e a foi, e, se i tau faatusa atu se mea pito sili ona ululi patoi tele, e ke iloa e i ai se mea e ke a foi, te, ke pei se vai foi lele, ae patoi ae uliuli patoi le mea e sau i totonu o le tino o le mea lea, le agaga leaga lea. O lagalaga galuega so se mea lava e ulu atu i, ulu ane i o, ke vaai o le taimi e nofo i totonu, e leaga e tusa e tui e le mea lele, le sua lea e sau ia ia le mea ululi la lea e sau, lea e nofo i totonu o le tagata, seiloga lava e tupu le mea lea faatoa. O le mea la lea e ala ai ona mafua ona maua le mea lea o le ika faamoemoeina ika matuai matuai leaga lava le mea e tupu mai le ita. Leaga e le taalo ai tatou i le galuega a le agaga leaga e fealuai lava ia tama na te vaai ai e le tautala, e le pisa. Ia le o le agaga leaga le talanoa atu ai. E fefealuai lava i totonu o le Malo lea, e fekamikamiai lava ana mea. Ae pei e, a vaai i le tino e pei se tino se, pei ni agufe me taupe le tino. A o le mea ia, e ulu i totonu o le tagata, e puna mai totonu o le tino mea uli ia, mea o le sua uli lea, e faapena ona tafe i totonu o le tagata, o le agaga leaga lea, na te faatupuina le potion, le oona lea e tupu i totonu o le tagata, ina ia oona le loto o le tagata i mea tau o le ita. Seiloga e le mafai e le tagata ona handle le oona lea. Pe a o le taimi e tafe i totonu, o le mea lena e ala ai ona mafua ona le talanoa le afioga a ita, aua ne i e agasala ai. Aua ne i e agasala ai. Leaga o le o se upu le mea lea e talanoa ai, o le mo le agaga leaga lea tatou te talanoa ai. O le taimi e alu ai i totonu, pau lava le mea le tama lena, o le seiloga e uma ona faatino e oe le mea, faatoa amata ona sausau lemu i fafo lona leaga lena. O lona leaga lea e talanoa ai, o le faatinoga. O lona leaga lea e talanoa ai, o le aliali mai luga o le faatinoga lea. Amen. E la la e tilotilo tagata i le ituaiga faatinoga ma le mea la e fai, a o lea e totonu, le mea la lea e nofo i totonu. Seiloga la e faapena ona iloa le mea lea ua matua, lea ua matuai manaia le gaioiga o le tagata lea e fai faatino ai lana galuega lea e fai, matua meimei malie mai fafo, ae mei mai fafo, ia ua le aoga, ua tele le afaina. Ua tele le afaina. Lea la e pei e taalo tatou i le mea nei, ma tatou le, pei e faale faatamala ai tatou i tele o taimi, ae leai o i lea e faapena ona matua. E te iloa loa e faapena ona e moe atu ua le lelei, ona iloa loa ia, lea ua amata ona tofu i totonu le tama lena ia oe. Ua tofu i totonu ia te au. O le taimi e tofu i totonu, pei e koneti uaua o le tino, le mea lea agai i uaua o lou tino. E faaalu lou tino le sua uluuli lea, o i la lea e mafua mai le oona la lea e fiu e aveese le ita. Fiu e fai. Seiloga e faatino mai, pau le manao o le tama lea, o le fia vaai atu lava i le ituaiga faatinoga lea na faatino mai le mea. E faamatala mai na ia. Amen. E mou Praise mai. the Lord. Viia le Alii. O le uiga la lena e ala ai ona mafua le mea lea, talanoa ai tatou i le agaga lea. Pei ona talanoa mai, o alii o le pouliuli, o latou la ia lea e nonofo i le pogisa. Nofo pogisa. So se tagata e fiafia a oso se pea, o le isi lea mea e ala ai ona mafua te fia talanoa i le mea lea. So se aiga, so se tagata e manao e faapena ona pogisa le poto e nofo ai, pogisa le fale e le manao e ki se moli, e le manao e faapena ona i ai se mea malamalama, na iloa loa ia, lea ua enter i totonu le tama lena. Amen. O le gaioiga la le alii lea, le talanoa ai, o lo o faapena taumafai faapogisa tatou mafaufau. O alii o lo o faapena, o le lalolagi, o alii o lo o galue i lalo o le lalolagi, o le pouliuli o pogisa. O latou la ia, le e talanoa, o a tatou le tilotilo totoa i le mea lena, o le tele ia o le latou galuega la e fai. Pea lea na ou tau faamatala atua le agaga o le ita ma lana mea la e fai. Leaga e ala ai ona tau faamalamalama atu ina ia tatou iloa, amene, i nai tagata ia e le o malamalama i le mea nei. O le talia gofie e oe o le mea lea, ae te iloa e faapea ia ai oe na o se, pei na o se uiga foi lele e leai, e le se uiga, o le agaga leaga le mea lea e talanoa ai tatou. Lea ua faamatala atu e, ae e te iloa a e vaai i le tino, lona uiga, masalo pe atoa le tausaga e te le toe fia tausami i le pe a e tilotilo i foliga a o lona tino mai ma mea la e taupeupeu solo o le tino. A o ngā mea uma, e gaioi uma i taimi e tofu e totogi ia te oe. Amen. E sau lava le mea e oo i luga o lou ulu ma lou mafaufau e burn wash uma le tama le mea, seia faatupu i totonu ia te oe le mea tau le ita, seia faataunuu ia te oe le mea lea. Lea foi la e talanoa i mea ia le mea lona tolu nei e, le lau alii e fiafia e nofo pogisa, na iloa loa ia, la e galue lau alii e faataunuu le pogisa, le faapogisaga mea uma, lea e tutupu mai loa le galuega lea o le faitaaga ma le muliue i totonu o le mea pogisaga. O lea e talanoa, e le o talanoa i le faaletino, o lea e talanoa faaleagaga le galuega lea e fai. O i e taumafai mai loa lau alii e sa latou faapogisaina le mafaufau o le mea lea, ia faapogisaina le mea lea, ia aua ne i tilotilo o le mea e tupu mai ai le filemu, aua ne i tilotilo i le mea faapena ona maua le leleiga, aua ne i tilotilo se mea e sologa lelei, tilotilo lava le mea, e tilotilo lava le mea e vevesi ai. Vevesi ai. E fai e latou le galuega, le talanoa le mea e lona tolu. Amen. E talanoa lau alii i lona tolu. Faitau mai le ia le mataupuga a le Tanielu faamolemole lava. Mataupu 19 13 se o le tasi faamolemole. O lea e talanoa ai, o lea e taumafai e momoli atu le mea lea. A maua sou malamalamaaga, o le taua lea. Tele se fesoasoani ia te oe ma au, tatou te tutū ai, leaga e, a oo i le taimi e savavali mai lau alii e faale, faaleai ni leo, faaleai ni lagona, ae a oo i le taimi e gaioi ai, oka, e, E alu lava, alu lava, lea foi la te te vaai ai i totonu o mea e tutupu mai totonu o le lalolagi i Samoa. Haleluia. O le a se manaia o se ulugalii ae alu alu atu mai, alu, o ke ofo, pe faafefea. Pe faafefea, pe na fai atu, e leai se leo o le tama lea. Ae kofu le totonu oka. O mea le manao le tama lea o le fia vaai atu i ana, lana faatinoga la e faatino mai, faatino e, faatino e tagata. E faatino, e fiafia tele ke omai lea o tilotilo le faatinoga. Faapea atu, oh, ou te le talitonu leaga o le tagata lea. 10 ana fuaiupu e 13 seia o Luka 19. Amen. Praise the Lord. A o le alii o le Malo o Peresia, na ia tetee ia te au i po e 21. Faauta foi o Mekaeli, o So o le au o alii sili ia, na ia maliu mai e fesoasoani mai ia te au. Na tuua foi au i lea mea faatasi ma tupu o Peresia. O lenei, ua au sau e faailoa atu ia te oe mea e tutupu i lou nuu i ona po amuli, Amen. Auā e tuai ona po o le faaaliga. Faataotoga mea i le Atua e te iloa ai le faafaigofie e oe ma au. E i ai le tagata la e fesoasoani ia te oe. La i ai le Atua ma lana au agelu o lo o send mai e faapena ona faataunuu. Amen. Amen. O lea vai tilotilo ai, o le alii Peresia lea tautala i le tagata malosi lea la e tu mai i. O ia lea lea faatinoa le galuega o le tetee ma le fiafia faatinoga. Lea la tou te talanoa i le afiafi nei, e se i tau detail laitiiti atu mea nei tau faamalamalama laitiiti galuega a le aualii ia, e faapena ona maulu mai ai ma latou faatinoa. E ala ona pei ona ou fai atu, faatoa enter i totonu i le mea lea, ina ua faapena ona faataunuu le mea lea la a tupu, pei o faataitaiga na ou faamatala atu, o le agaga lea e sau e faatupulaita. Na ona matuai faataunuu lava o le galuega laita lea. Amen. Faataunuu lava mea uma lea. O le avanoa lea ua faatino ai e le agaga o le ita lea, le mea lea i totonu o le tagata lea, me'i mai loa i fafo le agaga o le ita lea, ae tofo totonu le agaga o le pule le ola. O le galuega lea le agaga o le pule le ola lea e fai, taumafai ia uma le mea lea e fai, toe faaliu ifo loa i le tagata lea, fai le faaiuga o le pule le ola le vave. O e vaai le mea lea e taumafai ai. Ae o le galuega lea ona o lea, la ua fiafia ona o le leai o se isi e faalavelave atu, a. Leai se isi tusa lea tou te le o, tatou te le o ano, lea ua tou te matamata talofa e, e se isi alofa ifo. Ae le o le tino le mea lea, e le faaletino faaleagaga. O lou tu atu ma lou valaau atu i le mana lea, ke vaai e tei, te tei i faalogoatuga. A e ese le mea lea ua alu atu. Mea na alai na talanoa i le po nei, o le taimi e te tu ai ma sii lou lima ma valaau i le Atua, le mana lea e talanoa i le po nei, e faalologo uma mai ai ia Satani e oo i lalo i lona vaega lea, i ana vaega eseese ia e talanoa i le po nei, e oo a, e faalologo uma mea uma. Faalogo po o le a le tala la e fai, pe faalogo po o le a le mea la e fai, ke vaai e faatonua le suafa o Iesu, ia tailo foi le afa i le gase o laau i le taimi e fepuga mai fafo mai le fale, Eli. Aisea? Leaga lea ua faalogo, ua latou iloa, oi leai la, lea ua oo mai i i lea, ua i i le fanau a le Atua lea e feoai ma mea ia. Pe ua e vaai i le le gaui o laau i taimi o le matagi, taimi e faapena ona fepuga mai fafo o le fale, ae vaai, o lea ua e latalata atu i ai. Lea ua e faatonuina le suafa o Iesu Keriso. Lea ua e valaau le mana lea e faapena ona talepe le agaga o le ita. Faatonu le agaga o le oti lea la latalata i, ia aua ne i gaioi totonu o le mea lea. Faataunuu ai le saolotoga o le tagata lea. Galuega ia lea tatou te taumafai e faasoasoa atu i le po lenei, ina ia faamalamalama mea. Amen. Te iloa e talitonu foi le loto e ala ona happen le mea lea, ona o lou talitonuga. Aua afai foi e te faaleo ma fai atu suafa Iesu alu, ae leai ma sou talitonu i lau tala lea e alu lava le olaga tuai. La e ese le olaga lea e fai, e te tuli atu lava e fai mai le tala a le tiapolo, tama matou la. Tama matou la. Tuia ngā mea o lou, o lou, o lou a ma lou O le, o le, o le naunautaiga foi ngale, aua ne i kusi le lima o le tiapolo ia tatou. Leaga o lea tatou te luga o le, o le finagalo o le Atua, o le e makamaka ika mai lava i le tatou mea lea e fai. Ae aua ne i galo, o le te uua le pule i te matua e ku vaelua i le vaeseliiga. Kua i le ulu matua oomi ai i lalo. Fai mai le tala a Tusi Paia, fai mai le tala, o lona nofoaga, o fea? O lalo o tatou vae. Aua ne i faaogoogoa mai lava i luga se ulu. ia makuā solipala i lalo. A o le mea, a o le, o lenei vaitau, leai o lea e makuai tele le au kerisiano o lea e pauu ai faiga le alii lea. I le talanoa pei ua talanoa le tina, le a fai lava sina upu molimau i le isi vaega lea. 1990, 1990, 91, 92, 93, tausaga ia na faaaoga ai au e Satani i totonu o lona Malo. O le vaega maiga la o au mai totonu i i, o lau lea matafaioi sa fai o lou alu e faapena na fai au ma taimuaga e aumai ai tagata, tosina mai tagata se i faailoa le mana lea a Satani ina ia maua ni tagata e fasioti. Amen. Ina ia maua le avanoa. Lalaga a matou o, ina ua uma le feagaiga na fai i le mea na ave ai au, ma faatulaga au i totonu o le Malo lea, ma fai le mea la ua mananao ai, saini ai loa ma le konekarate lea na ou sainia ai ma ou faigaluega i totonu o le Malo lea e 3 tausaga o galue ai i totonu i i. Amene. Ma ou faatinoa ma ou matamata ai. Le ala lea na ala ai ona matou omai, lea foi e nofo atu tina aemaise le molimau ma le faamatalaga mai tonu i le taimi lea, e tusa matou te o e 5,000 agaga leaga matou te o. E 5,000 agaga leaga. O nei vaega uma 5,000 lea, e i ai uma i totonu, e i ai le tagata fasioti tagata, e i ai le tagata mulilua, le agaga o le mulilua, e i ai le tagata o le gaoi, e i ai le tagata faatuputupu vevesi, e i ai tagata le la, e i ai le agaga lea latou te omai e faapea, matou te galulue faatasi, o ia le galue i fafine toto e faapauu latou pepe, faapauu, fai le abortion. E i ai le tagata o lo o faapea, e i ai le agaga leaga lea i totonu i le 5,000 lea, e matou te o, o lana ia galuega lea e faapena ona taape loa, o le alu e faapena ona faaaoga nai fanau teine, tupulaga, e faatupu le loto tetee ma le loto maa i totonu o tupulaga. O lana galuega, tusa la o galuega uma uma nei, aua o le tele o latou la ia matou te omai faatasi uma, ia faatasi ai ma le mea na i totonu ia te au na matou omai faatasi, na faapena ona taumafai e fau, e faatino. O le, o le, o le, o le, o lou la lagona i lea taimi ina ua vaai i le laina lea, ma ou tilotilo i le, i le, i le, i le, i le, i le matou, i le vaega lea ua matou omai faatasi. Na i ai lava la lou manatu, e leai lava la se mea ua foi ua ou vaai ai, ua tele tagata e feoti i lea taimi ina ua matou amatamata ona matou galulue. Ua vaai foi le tele o tagata e aveese mai ma ave fasioti tuu i le nofoaga lea na faamatala ma faa le le aveese le faailoa le mea la e tiai ai ma faanofo ai ma faapologa e faa e inuinu mai aua o le isi lea mea e ala ai ona naunau ia agaga leaga i le tagata o le mea o le o le o le o le toto o le tagata. O le tasi o le mea o le mea pito sili lea e ala ai ona naunau agaga leaga i totonu e fia maua le tagata o lona toto leaga e pei o i e feel ai lo latou malosi e fiafia i aso uma. Mea foi lena na tupu ia te au. Ua mai le 3 tausaga lea, tele toe ai ia se mea ai. E le inu foi se vai lea spring water po o le a se vai. Na o le pau le mea na maua, a maua le koko e inu ai, sa i le mea lava sa i lena taimi. Ua tutusa ai ma tagata nei i le matou, ma agaga leaga nei, i le matou galuega sa fai. O le mea la lea na ou iloa e au i ai i le taimi lea, ua matou omai, e leai se malosi e faapea, e leai lava la se mea na ou faapea, e le faigata la. E le faigata le mea lea ua ou i ai. Ua ou iloa foi la le matautia ma le mana o le mea lea ou te alu ai. E le faigata le, aemaise la lea le vaega lea matou te o. Tau atu lava Samoa i le afiafi lenei, a e vaai ai i tama ia matou te o, Haleluia! Ou te le iloa pe i ai se ta aulelei i le lalolagi nei e faatusa ai le aulelei o tama ia matou te talanoa, lea matou te feoai. Ae a oo le taimi e liu ai, ou te le iloa la se mea uma ituaiga mea na ou vaai ai i le lalolagi nei i le mea lea ou te vaai ai. Matua leai lava se isi e faatusa ai le ituaiga foliga ia, foliga, foliga sao lava la na o le aualii ia. E uma ituaiga vaaiga ke tau tilotilo e tau faa, e le maua foliga ia ke talanoa ai. A o le tino atoa o galu, o gagaleaga nei, tino uma, latou tino uma, pea ua vaai i le tino o le mea ua pala, ae sua ai, e tafe mai le sua lea. E sua mai lava, o le isi lea mea e le talanoa, e vaai e alu le mea i totonu o le tagata, e alu atoa ai ma le tino lea, ma lona tino, o lona sua foi la, o la e alu i totonu. E alu i totonu o le tagata. Mea foi la lea na mafua ona afaina le tagata i le tele o isi ma'i leaga. Mea ia, leaga o la e nofo i totonu faatasi ma le sua lea. Lea e alu i totonu. Lea la e sau le mea i fafo, a o la e to'a i totonu le sua lea. Mea foi lena ala ou talanoa i se taimi e oo ai le talanoa i mea nei o fofo. Ae alu nei kākā le vai le faaaoga e fofo. Na alu lea tuu le la, tago tatau le sua, na tuu le le la, e te toe alu atu ua leai se sua, ae o la ua taatia mai le le alu. O le alu la lena lea e alu i totonu o le manava o le tagata lea e faainu, laku atu loa le mea lea, ua ulu loa i le tino o le tagata e fili le malosi o le toto. Alu loa laia, lea la ina mai fafo le mea, palasi mai totonu ia te oe i le 6 masina ua sau, ua tino mai faapea le tino o le, o le mea. O le a le mea lea ua sau? Ua sau o le agaga leaga le mea lea e sau. Ona o le a? Le sua lea e talanoa ai tatou. Lea la e te fiafia e te alu tulou e te faapena na na e taliaga i luma o le fofo Samoa ae tatau ai le vai lea i luga ia te oe, ae galo ia te oe, lea e talanoa atu le afaina. Le, e leai se afaina o lau laau na aumai e le Atua mo tatou, o laau lava ia lelei. A o le sua le agaga leaga lea e te talanoa atu ai, e le o le po, o le ao, so o se taimi e o ai i luga e faapena ona faasisina le sua i luga o le tino o lau laau nei. Na o atu lea tagata e aumai, tusa pe te le ma'i kemoni, tusa pe le afaina oe se kemoni, pe le fasia oe se kemoni, a o le laulaau lea ua aumai, o lea e talanoa atu ai, lea ua pipii ai le sua lea ou te avatua ia te oe, sua ia le i le tino agaga leaga, lea e mafua ona o i totonu o tagata. Aumai loa lea ia te oe, pei ona ou fai atu, e avatu oe na o se, pe fofo oe le fafine lea, fofo oe pei na o le mai ulu. Ae avatu i i, e faapena, na tatau o le vai lea i tonu alu totonu, ono masina faatali a sau e piliki. Piliki mai, e le sau e kafe mai, ae alu, alua mai le mea. Omai loa ma le tama na pipii faatasi loa maua le form up mai loa le tino, le mea lea e talanoa ai. O fea, ke fiu ke toe sue. Ke fiu ke toe vaai po o fea le mea ua oo i ai le mea. A la la tou te le o vaai, la tou te faatalale ai. I se taimi o lea e alu ai le tatou polokalame, e oo ai i ina le faamalamalamaga o mea uma na e oo ai le tatou talanoa. A o lenei afiafi, o lea ua tatou oo i le faasoa i le faamalamalamaga o mea nei ma latou galuega. Lea lea e faaautu ai le tautalaga o le mana o le Atua e mafai ai. Leaga tatou te le o tau ma tagata o le auga take atoa o Satani ma ana au, lana aufaigaluega po o lona Malo lea, e focus agai i tagata, silisili i tagata ua taua i le fanau a le Atua, leaga la e tete'e atu i le Atua. Aua a tatou o loa i i e faamatala mea tau ma'i, masalo o lea e faasolosolo ai le tatou polokalame, e faamatala leaga o ia le source o mea o ma'i. Faafitauli o le mea lea e tulai mai, leaga o lea tatou te o lava, a lea e faapena ona tigaina le tele o tagata, a o i lea e gaoioi mai ai. E faataunuu ai. A o le ona malo lea. Aua o le isi lea mea pei ona ou fai atu, e le, e, e, o isi taimi ta te tilotilo i lea taimi i le, i le, i lau molimau ma le talanoa foi lea nofo atu tina, e leai se mea tau i se alofa sa i lou loto i lena taimi, aisea? Leaga ua feliuaina i le agaga leaga lou tino, lou mafaufau ma lou loto atoa i lea taimi. Lalo foi lena ua faapena ona ou sau e le sau pei o se tagata ola, ua ese lava lea ituaiga mea ua sau ai. Ua ese lea ituaiga olaga ma le ituaiga tino ma ituaiga foliga lea ua gaoioi mai, ua gaoioi mai o le alii o le lalolagi lea, le malosi ma lona taumafaiga. Pei o le ata lea e talanoa i le po lenei, olaga lea take ina ia faaleaga le mea na faia e le Atua, leaga e tetee i le Atua ma lona Malo. O lea la e fai pea le galuega lena e oo mai i le taimi nei, o lo o galue pea, faataunuu pea la i ai mea ia tatou te talanoa i le po lenei, ma mea o lo o faia, o lo o faapena ona talanoa pei o le mea lena e iga i le mea lona fa lea na tatou talanoa ai, o le faatulagaina. Se i faitau mai lava le Kolose lena fuaiupu e muamua lona fuaiupu e 16, i le Kolose mataupu muamua fuaiupu e 16 e 18 faamolemole. O le mea lelei, o le mea taua e tatau ona e malamalama, e te enter i totonu o le Malo o le Atua, la ua e nofo i totonu o le siomaga malu. Amen. La ua e i ai i totonu o le siomaga malu, faamalumalu o le Atua i lona mana ma lona matautia. A ia o le taimi ina ua matou o mai, e le tasi se taimi na matou o mai e fai osofaiga faaleaga tagata, fasioti tagata, aua o le mea lea na ou vaai au ia i le taimi lea na ou matou i, E le faapea na e le i misi le tele o tagata na maliliu ai. Tele o nai tagata leaga koe tautino i taimi na ua foi mai ma faamalamalama le galuega le agaga leaga la e fai i le taimi nei. E tatalo ai ma tuu atu i le Atua i le fesoasoani ma le faasaolotoga ma le faa ma le tatalaina o le mamalu o le Atua i luga o tagata aemaise Samoa ma so o se vaega o le lalolagi ia malamalama o lo o ia te i tatou le pule ma le mana ma le mana mai le Atua e faaumatia ai galuega nei. Amen. Hallelujah, praise God. Aua na faia e ia o mea uma lava, o mea i le lagi ma mea i le lalolagi, Amen. o mea e vaaia ma mea e le o vaaia, o nofoalii ma alii ma alii sili, ma faipule, na faia e ia mea uma lava, na faia foi mo ia. Amen. Matua oe o mea ia lea e talanoa ai, na fai lava mea uma faatatau mo ia. A ua tupu le mea nei, leaga o ia lea na tetee i le Atua, ma ia faia loa le galuega lelei lea, ma faataunuu mai ai lava lana fuafuaga lea se i faasau ai, ina ia aua, aua, aua ne i aliali le, foi, le mea lea na taumafai ai o ia e fai o ia ma tagata o le fai viiga, a, fai o ia ma se tagata faamalumalu, se agelu faamalumalu o le Atua. Ae a, o le a le mea ua tupu? Faamaualuga. A o nofoalii ma mea uma na fai, fai e le Atua mea uma. A o le a le mea lea ua i ai? Lea ua toe faapena ona soli, ua a'a i tu, pei o le tala i le Tusi lena Mataupu 28 Tusi a Esekielu. Ua e faaleaga mea paia, o le mea lea, ou te taui atu, tuu le afi ia te oe, ma ou aveesea oe mai totonu. A, fai le mea. Sau loa ma le mea lena, amata loa i i. Fai loa ma le galuega lea tetee. Lea la e ala ai ona malosi le galuega tetee lea e fai, leaga o le la e push mai e le igoa lea. O taimi uma, le isi lea mea na ou iloa e au ia, o taimi uma, e le mafai ona malolo le, le taamilosaga lea e fai i lea taimi. A faapea o lea e taamilo Satani i le lalolagi, ina ia faataunuu ana polokalame i lana, i ana agents eseese i totonu o le lalolagi, e le malolo, leaga e le tutusa ma le Atua, leaga o le Atua e afio i so o se mea. A o Satani, a faapea o lea e i Niu Sila, e le, e le o i Samoa i le taimi lenei. Na o ana galuega, po o ana kemoni la e feofeoai solo. E faatali uma mea uma, e faapolokalame foi seiloga e taunuu mai, mea la na e ala ai ona taamilo, e le malolo. E fealuai, faaauau pea lana galuega i aso uma, aso uma. Ia aua foi lea ua i ai ana, ana vaega ia, alii sili pei o le tala e tusia Efeso, a, o alii sili o faipule, o lea ua tuu i ai e ia le authority lea e galulue ai ma send solo i le lalolagi atoa i, i, i ana agent. O ana agent la na ia e faaaogaina lea e taumafai e faaosooso tagata i so o se mea. Ia. A tulai mai la se mea tele foi lale, ia toa to loa lea le tamaloa i sala. Ia. Aua e le, o le Atua e fio i so o se mea. His omnipotent presence, o le Atua lena, e fio i so o se mea. A o Satani, a faapea o la i Ausetalia, e le o i inei i Niu Sila i le taimi lenei. Amen. Na aiga o ana tama malolosi. A o lea e faafefefefe ai le kela lau kerisiano i, i galuega a le Alii o le lalolagi. O lona uiga, o se, o se challenge, ae o se toe fafagu mo tatou i vaitaimi lenei. Leaga o le taimi nei, o taimi o aso mulimuli o polokalame a le Atua i luga o le fogaeleele. We are in the end times. O le matuai sau o le tiapolo la e sau ai, matuai 100 mita, e le, e le o toe savali, e le o toe kūkū alu ma le atoa. O lona uiga, e tatau foi la ona matua pulufaga le alu o le tatou tatalo ia mini ma le Alii lea, ia sili atu le masau o le tatou tatalo i le Atua ia faaolaina o tatou tagata. Leaga o le tatou misiona fai faatasi lea, ia tatou, ia faaolaina tagata e ave i le Malo o le Atua. O le mea lena e ala ai ona tatou omai i luga o le media, tatou o i luga o auupega tafailagi, e faasoa le upu a le Atua. E tasi lava le misiona e ala ai ona tatou omai e fai, ia faaolaina tagata e ave i le Malo o le Atua. That's why e faamalosi atu ai auauna a le Atua i le Aso Sa ma le Aso Sa, o luga o le TV, o luga o le o auupega tafailagi, ina ia malosi oe le tagata, le tagata faaolaina, ia, ia e tumau i le Atua, aemaise lava tatou tutū lava i le upu ina ia faaolaina, ia manumaloina le lalolagi, fai mai e le faatuai mai o ia seia oo tagata uma i le Salamo. Lona uiga, o le taimi a le Atua e faataunuu ai lana polokalame laueleele, ia a la ua oo le faaolataga. O ai e momolia? O oe ma au. A o lagona ma manatu ma faamalosi nei, e ala i le tatou topic, o lea tatou te mafuta ai i vaiaso taitasi, le mana lea o le Atua, ina ia tatou popoto ai i auala ma mailei a le Alii o le lalolagi, aua ne i faavaleaga ai tatou i tele o taimi. Amene. Hallelujah. Praise God. Lea ua e maimoa mai ma e faalogologo mai i le vaega lea ua amata ona talatala atu ai le tatou polokalame. O le vaega taua tele lea. Tatou o loa lea, lea ua e malamalama i vaega ia lea e talanoa ai, aemaise lou lau lava matafaioi lea, lau matafaioi tausi lava lea, le au kerisiano. O lea ua ia te oe le pule e tago e talepe ai Tatalo, o le a le uiga o le talepe? Tatalo i aso uma ina ia aua ne i faataunuu ana galuega. Lea ua ia te oe le aiatatau e te valaau ai, e faaleaoga i mea uma lea e te nofo ai ana galuega, luga o lau fanau ma luga o le siomaga lea tatou te nonofo ai, ia aua ne i oo mai ana polokalame ia. Leaga e ala ai ona fiafia lava le alii e sau taimi foi lea o la e momoe tagata, la e malolo, a, la e faapena ona pisi, aua o le isi lava lea mea e fiafia ai tele agaga leaga, fiafia tele taimi tatou te pisi ai, faapisi oe, avatu lea mea, avatu lea mea, faapisi oe, ae se i tau moumou mai totonu lana galuega lea ia faapena ona na matuai masofa se mea la e naunau e fai. Ona o lana la, lana ia lea galuega la e fai. Amen. Lea la tatou oo ai, ae o le mea lona lua na i ina tatou te talanoa ai, Satani, who is, o ai lea? Ah. O ai lea? O ai ia? O ai ia? Tatou tilotilo loa laia, ma tatou matamata, o ia la lea lea e faatinoa nei, o lana, o lana o ia o le, o la e i ai le, le taitaiga o le Malo lea, o ia foi lea na faalogo le tala a le Atua na fai ai, o le a faapena ona ia te oe e faamalaia, o le a faasaunia le afi e taui ai oe i le taimi mulimuli. O le a la e nofo ma le tauiga, la e nofo ma lona iloa, la e nofo ma le iuga o mea uma na. A o lana galuega ia lea e fai. Lea ua alu e faaosooso ma faaleaga tagata. Na oo ai a Iesu mataupu e fa, Tusi a Mataio mataupu e fa, muamua la e talanoa i ina i le fuaiupu muamua ma lua, la e talanoa i le taimi ina ua faapena ona faatumuina le Alii. Aleluia! E tau maua mai, faatumuina le Alii i le, i le taimi o le anapogi ma le 40 aso na alu ai Iesu i le anapogi, oso ai loa i ina. Pei ona ou fai atu muamua, e le soona sau Satani i se mea laitiiti. E le soona sau. Ka mai e maualuga, e kilokilo e ai Satani o ia sau i ai e fesagai ma le aualii na. Palemia o latou umia pule e o ai ma ana tama ia tusa o ia la e faa e faafaigata loa le e faafaigata loa le mataupu me'i mai loa ia e faapena ona faataunuu i lona tomai la i ai, i lona malamalama la i ai. Aleluia, i lona poto lea na sau mai ia, la e na te faatinoa ai le mea lena. Amene. Ae le soona sau, mea foi na alega le soona, e le faapea ua lona lagona la i ai, e le soona sau i le maualalo lea. Ae iloa lelei e ia tagata o la e i ai le mamalu auauna a le Atua ma tagata la e umia le pule mai le Atua ma le malamalama i le Atua, tama la na e fia, e manao lava e fesagai ma la, e sau ai e faapena ona taumafai e faaosooso ma fai galuega e faaleaga ai. Amen. Ua, ua toe oo lau faamatalaga i le vaega lea, i le mea e agai mai ai Satani, e le sau i se tagata laitiiti, ae sau i le se tagata taua, pe e, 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 e lauiloa pe faaaloalogia. Toe foi lava lau tala i le, i le, i le mea lea na, lea na tou atu ai ae taunuu le, le, le fai evangelia. Ona i ai nisi ia faatoa mafuta mai luma o tatou susuga ia Elia. Ia faamalulu atu Pastor Leo, ua tua atu au tauupega mai lou taunuu mai. Ae o le taua ia o le, o le fasi faitau lea, le mana o le Atua. Talitonu foi au e faafogafoga mai lenei vaega o le afiafi, e ese le taua, e ese foi lou lagona. Pei lava ona ou fai atu, e, e fai pea, fai pea le molimau nei a le faifeau i le mea ma te feoai ai. A o taimi uma e fai ai, e fou i lau faalogo. Aisea? Leaga e fou lava le Atua i taeao uma ma aso uma. Amen. Toe faafoi lava lau tala i le, i le mea lea na tou o ai. I lea la ua taunuu mai pei ona fai atu o lea ua taunuu mai le faiagilia i Samoa. A, i le escort ina mai e agelu i lalo o le valele. Amen. Uiga o lau tala, pei ona fai atu i le taimi ua mavae, e omai leoleo e tau, lau, taualoa e escort mai le Palemia o Niu Sila, escort mai le Tupu o Peretania, a o oe le Kerisiano, e escort oe e le agelu. E manaia le faafesili ma le mea lea ua e talanoa i le taeao i le po lenei, aemaise foi latou la e fia, pei ona ou fai atu, o i na apia i luga Satani ona e iloa Satani la ua alu atu le tagata i Samoa, o le fai evangelia. O ia foi e ona le fono ma le polokalame na talo ai le fono, e o atu e faatasi le au agaga malolosi e o atu se i pokalame le osofaiga lea. Na ma le upu lea na fai, ua o ia lea na alu le aumaiga o le vaalele ma le, ma le isi vaega na latou o, e o e faapaū le vaalele. Ia le upu o le mea lea lea na tupu faalavelave tele o isi vaalele. E o e faapaū le vaalele ina ia faapaū le vaalele ona la e i totonu le tagata la e fai ma fili. La e fili. Ae o ai la e o atu, a e le, e le tau le iloa le tino o le vaalele i le agelu la e felelei faatasi mai ma, ma le vaalele. O le ala ua ma keke'i no ma ke ua sau le toe sau le avea'i, fai mai a matou stand by leaga o lea ua oo mai le vaalele. Na matou loa la la ia, lea ua i ai i lona uiga la ua le mafai ona fai i o le vaega lea na muamua. Na matou faatali lea ina pei ona avatu matou atu mai vaalele i ina i Sakapuala, ia e leai se avanoa e o ai totonu leaga la e sio le pa. O la e matua taamimilo agelu faafetai laveai atu i matataga atu i lena vaalele. I lena taimi aua le o atu lena o atu ai, e alu faatasi uma lava tagata i totonu o le vaalele ma tagata le feoai. Ae o atuga, o le pa o le mai le vaalele, a o la e foi taamimilo mai agelu i ina. O na fai lava la sina mamao ese ma le mea na matou tutū ma tilotilo mai ai, se i faatali le mea ke, ae omaiga, a ua latalata mai lalo vaalele o le airline, o la e omai faatasi ma agelu. O i ina la faatoa vaai ai i ia ituaiga agelu faapea, e mumu foliga. Taimi na ua taunuu le vaa i lalo, a e omai faatasi ma agelu ia o stand, tusa o la ua omai i lalo tutu faatasi o latou vaa, a la ua tu ma le vaalele. Tala loa le vaa, ua tatala le vaa faapena na omai fafo tagata, gasolo mai. Ae faasolo mai, faasolo se oo ina sau i fafo ma le, ma le tagata lea e focus agai ai le osofaiga. Ae omaiga, e muamua mai luma isi agelu e toalua, ae mulimuli mai tua isi agelu e toalua. E escort mai. Mea na e le o loa e mata tagata, e le o loa e oe le faifeau, e le o loa e le mea e te malaga ai. O la e muamua, o la e i ai agelu, a o agelu e ese mai agelu masani tou mafuta. A o agelu ia, e seasea seiloga sii, e masii se auauna po o se faiaogaliesu se mea e fealuai ai. O i ina faatoa matou vaai ai loa i agelu faapea. Le ala na ala ai ona o atu faatasi, fai la ina ua o atu i, ua uma taamilo i totonu vaalele faapea, oi leai, ua le, o le aumai lava, toe ame foi lea aumai lava tutu matamata ua leai se mea e fai. Fai o le, o le mano agelu lea i luma ae le, a o le, a o le malosiaga lea ua omai, sa ou le iloa e au ia, a o i le malosiaga lea, tusa na matou i luma pe faataitaiga, na matou i luma i le 5 mita, a ua toe moi, toe fe, toe, toe foi mai i tua, le isi toe faaopoopo le isi mita i tua. Ua toe faaopoopo le mea i tua, aisea? Ina ua vaai la i mea ia. Taimi na omai ai le fai evagelia lea i totonu o le taavale, e muamua isi agelu, mulimuli atu ma isi agelu, ae felelei, lea e tau fai felelei faatasi lava. Amen. Ae, na fai mai o le, na fai mai a taitai tatou ua tatou folo. Tusa a faataitaiga lau tala, o le malae o le auala tele lea, o le auala tele lea, masalo po o le, o le, o le mamao lea matou te ui ifo ai, Pei o le o le alu foi o Taule foi le le auala foi lele o Taule e alu le foi tonga le auala na. Safo. Le mamao le mea lea ui ifo ai ma le mea lea e kami atu ai le taavale lea ona o le matautia pei ona ou fai atu faatoa vaai foi e ia koe ngā agelu faapea fai o le o le mumu o latou mata o le pupula mai lea sau A o le, a le tino pei se, pei se alo i afi foi la ea le mea lea e omai ma latou. E le o agelu faitaua la. O, o ngā agelu la ngā leka o agelu faitau. O mai a le, le whaingaria o, o le o tau nofo ai. Ai, e make lakalaka aku. E ese le koe e ngā, ese le koe e ngā tumu e tumu ai o le. Le o tau. Le o tau. Whai mai e tō lau api agelu a le Atua i e matatau ia te ia. Samoa e lou faalogologo mai le afiafi lenei, e faapena uma oe i lau fealuai. I le mea na foi na ou vaai ai au ia ma le mea na ou tilotilo ai, na ou loa ai, a e leai e le fa, e le faatalale le alofa o le Atua, le mana lea o le Atua e auina mai ona agelu e te lua o lau taavale, o lau fealuai, seiavagana e ese le olaga tatou te ola ai, ma le inai faatasi ma le upu o le Atua. Aua ne i galo ia te oe, e faitau e le tiapolo le mea lea. E iloa e Satani le faaaliga, le kenese tau le faaaliga. O le mea foi lea tatou te auauna ma galulue ai i luga o le valaau a le Atua, e le tatau ona tatou faatalale ai, leaga o lea, o lea e galulue latou i aso uma, aso uma, aso uma. Pei ona ou fai atu, e le taitai, o lana galuega lea e sau e suesue ma faapena ona tilotilo, tatou te momoe le po, a o la e tutu agelu i le fale, e siomia tatou fale, tatou moega, tatou taavale, e oo i tatou meatotino. Amen. Te iloa oe e tele o taimi e te alu ai e sau o faapena e faigaluega, ae a faapea e te alu e te faigaluega ae sau ua gaoia lau taavale, na e iloa loa laia e te le o honour ina le puipuiga a le Atua lea ua aumai ia tatou. E oo lava i lau taavale mea e te alu ai, e oo lava i lau fale e te nofo ai, e oo i lau fanau e te faapena ona o i le aoga, o la e tu ai lava lana agelu e fealuai i aso uma. O lea foi la e tupu i le mea lea. Afai lea na vaai ai i lea e tupu i ai, faapea foi tatou. Leaga afai o tagata nei na latou faia le galuega ma latou valaau i le Atua, e talitonu foi la lou loto i le taimi nei, o lea lava e tupu ia tatou le alofa lea o le Atua e le faapena ona suia. E oo lava i agelu ia tatou te talanoa ai, o au ia pe na ou tautino, o se taimi muamua faatoa ou vaai ai i tagata faapea e mumu, e pupula, e vaai o le pupula ma le malosi o le mea na ou vaai ai, e le mafai. A fua la i le mamao o le auala e o ai, la e alu ai le taavale a le fai evagelia, ua te le iloa pe na iloa e le fai evagelia o la e o atu ma agelu ia, a la e alu ai lana taavale. Ma le mamao o le mea la e felelei ane ai agaga leaga e tulituliloa po o fea le mea e alu agai ai. E fia vaai, e fia maua le mea e nofo ai. Ae vaai e le gata i aso uma, e le i faapena ona misi le omai asiasi, toe omai uga'i mai a Satani, o, o, toe o, toe o, toe o. Ke vaai o taimi uma e pei o le, pei o le pou lea sa le misi le asiasiga, le tele o taimi e o i ai, o le naunau a ia aua ne i faataunuu le mea. Loa le Satani, e i ai le mea o le a tupu i Samoa, le revival, le faaolaina ai gaga. E taumafai e faataunuu i aso uma ae tele oe, e le i mavae le puipuiga. O le isi lea mea na matou iloa, e toe mai le isi taimi, ae se pe ua faaopoopo le puipuiga agelu i totonu o le mea e nofo ai, le mea e fealuai ai. E oo lava i totonu o le o i le faleaiga, te vaai le mamao o le mea e tutu mai ai, a o mata ia o faalapopoa le tilotilo fia iloa po o a mea la e fai. Lua le mea na fai i, o le mea lea foi lele na latou gaioi ai, o le faalogologo po o a ni tala la e fai. Se i taupue mai se auala e faafaigofie latou ona osofai i totonu. E tau tilotilo se i tau aumai se faamatalaga po o a tala la e fai. E ao mai, aua o le isi lava lea mea lea e fai agaga leaga i le taimi nei, e ao uma mai faamatalaga o aiga, tagata, faapena ona o ma latou e fai agai i ai le latou galuega o le faa, o le osofai ma le, ma le faatinoga o le mea lena. Ona o le auaunaga ma le faa, ma le, ma le latou galuega leaga lea lea e fai. Ae tau puea mai Samoa le uiga o le faamatalaga ma e tau tuli, tau tulituli le uiga o le faamatalaga i le afiafi lenei. O le uiga lea laina mafua ona, ona tatou vaaia le mamalu o le Atua o lana, o lana polomisi e le tuua tatou. O le mea mo'i lava ia Samoa, o la'u lea molimau i le alofa o le Atua na ou vaai ai, le matautia o le mea na tupu ona ou vaai i tagata faaolaina. Aua e le o tagata uma na tupu ai lea vaaiga. Tele o taimi, ou te omai misi mai loa i tigaina nai tagata feofeoai i le auala, tagata tafafao, tagata faapena ona na, ia omai tama ka pole, ka pole, ka pole, savavali ai i luga. Amen. Omai nai aiga o la e momoe pei o le faiga o taifau, e pei ona ou fai atu, e leai ni faiai, e leai, e leai se alofa. O galuega leaga e le fai. Mafua lea le ita, leaga ua le mafai ona osofai o. E focus atoa i le tilotilo, ae latou mai, e matautia le mana o le Atua. E latou te le mafaia. Lea foi la ua ou faaolaina au ia, o sau ai i, toe tu ai i le mea lea. I le suafa o Iesu. E faapea ou te fai, ou te le taitai o fefe e fai le mea. O le a le taimi e tau mai ai, a o fea foi le mea. Ou te le, ana ua ou vaai ai. Ua ou tilotilo i le matautia o le mana lea o le Atua o lo o faapena ona tuu i lana fanau. Amen. Le faatinoga. Pei o le faa, tau faamalamalamaga lena o le uiga o le tatou, i le faamoemoe, aua le, i na e te iloa ai, le alofa puipui ma le alofa laveai a le Atua lea e laveaiina ai tatou. E le mafai ona mavae, le mafai, e le mavae le ao, le mavae le po. A o taimi ma aso uma, o la e matua tilotilo tatou, e le mafai ona suia. E le suia, aisea? O le alofa lena o le Alii la e faapena ona taitaiina ai tatou. Praise the Lord. Viia le Alii. Ua toe foi lau faamatalaga i le vaega lea Samoa o e faafogafoga mai lenei vaega o le po. O lea ua 16 minute e tea ai le itula 11. E i ai le talitonuga ua faamanuia lou finagalo ma le loto o se tagata i lenei molimau e fai ma luitau mo tatou uma, e le gata o outou faalogologo mai, ae mo maua foi ia i le mea na vaai i ai, ia. ia ma le mea sa faaui mai ai seia oo mai i le afiafi lenei. O le uiga o lau faamatalaga, e le uma le loto faafetai i le Atua ona o le mana lea. Amene. Ona o le mana lea o le Atua, o le puipuiga, o le upu lava lea e ese le manuia ai o lou loto i le po lenei. Le escort a le Atua iā oe, e es, o agelu a le Atua, e es, e o leoleo e escort ia tupu ma palemia. A o le Atua e send mai lana agelu e escort oe 24/7 days. O le Atua lena, na e iloa ai la ia, e le pepelo le Atua i ana polomisi. E le pepelo. E le, me e le o ia se tagata e pepelo ai. Amene. O se luitau tele lea mo tatou i le afiafi lenei, e le gata ae mo tatou uma, ina ia encourage ai tatou, e tatou te faamalolosi ai i le galuega a le Atua ma le valaau a le Atua, o le a le mea ua tofi ai tatou i totonu o le galuega a le Atua. This is our time to wake up, to arise and shine, leaga ua tatou i ai i taimi mulimuli, ua tatou i ai i aso mulimuli, polokalame a le Atua, le mana lea, te alu i le po nei ma le manuia o lou loto. Aisea? E faafetai ae lou loto i le Atua, ona o lona mana lea, lea ua tou silasila mai ai i tagata nei, tulou, ma tatou mafuta ai, auā pe ana le seanoa le Atua, Amen. E le mafai ona maua lenei afiafi. Amen. Pe ana le seanoa le Atua, na ia faia le feliuaina lea o le soifua ma le ola, o ia foi lea na ia toe faatu mai le, le oti mai le tugamau, pei o le upu masani. A o tatou i ai la i le toega o le tatou polokalame lenei po, ia, faafetai, pei o nisi o komeni o lo o aumai, taliga e fia faalogo, viia le Atua. Tatou ave lea i le Atua e fai ma viiga o le Atua, ona o lona mana puipui ma lona mana faamalosiau, tatou te o ai i luma, aua le toe fefe. You've got the power, you've got the mana, you've got the authority, you've got Jesus in your life, what else? Go for it. Alu mai ai. O le a le mea o totoe, alu e fai. Lou 100%, never go back. Leai lava se tatou mea na maua ai i le lalolagi. Tatou o ai i luma. E i ai fatia o le ala, e i ai faaletonu, but don't sitting there. Aua e te nofo ai, tu i luga momoe. Because we are running the race, ko a whaakingi a le kākou tamoega, la e patipatia mai tātou e le au paia ma le au uso i luga i le langi. Tā ko a whaakingi pau ange le tamoega ko a whaakingi i luga i le taimi e valaau mai ai le Atua ma le taimi tātou te feiloai mai ma tātou Tama. Viia le Atua. Ia, toe nai minute ona faamaua ma faamofo lea o tatou polokalame lenei po, a o lo o faapena ona taumafai lava e molimoli atu le faamalosi lea mo le tatou aiga. E le molimau atu lenei po ona o le matautia o ia galuega, a o le molimau lava ia o le faamatalaina o le matautia o le Atua, ua ana leai le matautia o le Atua, te le toe foi mai au ia. Pe ana iloa e malosi agaga leaga se manu ou te nofo ala i o. Tapena ma fapeponga pe na ou fai atu i se taimi ua alu. O lea mau te feoai ma kenge nei, mau te faigaluega faatasi ma kenge nei, au ke le iloa agaga leaga nei mau te feoai. Pe a tuu atu i le isi itu lea e taumafai e faamatala le uiga e le o le uiga pepelo, faafoliga tele mea e fai. Ma lo latou taumafai mai ina ia tosina atu le tagata i a latou mea la e fai. Na foi na ou loiga ai le mea nei, aua o le upu moni lava ia, lea ua ao Samoa i le talalelei a le Atua. Ae le i liliuina le talitonuga lea Samoa e uiga i mea nei, aua mea na alii fai, tupu lava mea aapa i o, tupu le mea aapa i o, aisea? E le i liliuina lo latou talitonuga i le mea lea, o la e tumau lava le mea lena. E lea la alai mafua ona faaaoga pea e tagata le mea nei i le te sasa mai afi atu ia atu, ua ou taua suafa nei, ou te faailoa atu ia te oe, ua le toe i ai ia tagata ua tofafa mai ua maliliu. Ua leva ona maliliu, vaeane paia o aiga o lo o latou i ai suafa ia. A o agaga leaga nei, o lea latou te faaaogaina mai ia igoa ia, lea alai mafua ona faaseseina lava tele o tagata. lea ua e faalogo mai i le taeao i le po lenei, e tau faamalamalama atu ai mea ia, ia aua ne i aveseseina le mea nei, lea ua uma ona faamalamalama. E le o toe i ai le soifuaga nai tagata nei ua leva ona maliliu i aso ia. A o latou igoa ia e faaaoga mai leaga o mea na tupu i le taimi o le itulua. A ua maliliu, a o lea e faaaoga mai lava e agaga leaga o latou igoa e faatino ai latou galuega ia. Mea foi na na faasese, lea e te silasila mai se aiga na sese ai foi i le mea lea. Fai mai o Kesa ma Samaiafi lea e omai matou te o, ia, tino mai matou o. Tuu le matou aiga i le matou fale ae matou fefeoai solo ma le mafaufau ua avea lota fefe i ai ma mea lea taimi i le taimi lea ou te le i faaolaina la e le la e tama le soifuaga la e lava e e tua e le i taitai a oo mai totonu. A o ni mafaipoipo laia. A o lea mo te mafuta ma tagata nei, e leai ma so'u iloa o tagata nei o ni agaga leaga nei. A o le fale foi na matou mafuta ai, o le fale i lauiloa i Samoa sa faapena ona tele na outou vaai ai le tele o turisi ma latou e nonofo ai. A o le tele foi la le taimi na matou mafuta ai, faapena ona faatulaga i lea taimi ma lea taimi, e le misi. Ia gata fiafia lava la taitau sa i ai mea e maua mai ai. Amene. Ae mulimuli ane, totogi i le ola le mea sa, sa, nanao, sa mananao ai. Ta totogi manao i lou ola e faapena ona faaaoga mai i le mea lea. Samoa ma lou atunuu pele aemaise si ou aiga pele o lo o maimoa mai. E mea lea le manao i le tiapolo e totogi mea uma i lou soifua, i lou ola. Ina ia faatauga ai, faataunuu ai o a latou fuafuaga ma mea uma lea e fai. Lea te toe silasila mai. Faafetai i le Atua i Lona mana lea tatou te faasoa ai, na mafua ai ona ou toe saofai atu i le afiafi lenei i le matautia o le mana lea o le Atua. A tele o taimi, matou te feoai ma matou talanoa ma matou o. E oo i le tapenaga o le maua foi faaipoipoga, ou te vaai atu e leai se mea na misi. Mea uma sa i ai. Ae oo le taimi e matou te faaipoipo ai, ae faataotolia au i le falemai ua faapena ona leaga uma pei papala atoa lou tino. Ua ou le iloa po o le a le mea ua tupu faapena. Ae nei a, ae le tatonu o le 12 i le po lea, o lea ua tapena le faaipoipoga, ae i le i le taeao o le Aso Toonai, a o le po o le Aso Faraile, ae ta 12 ave au i le falemai ua toe ou tigaina i lou tino ua fulafula uma mea uma. Ua pei ua pei ni a foi le igoa o le mea, faapepea. Pei e, pei e mu le vaivevela. Avatu i le falemai se i taumafai e faapena ona fai se faiga e, e, e taumafai leaga o le, o le, o le, o le, o le taeao le faaipoipoga. Amene. A o lea ou te le iloa foi o la e vau le matou aiga lea e tau faateitei mai ia o le latou aiga. Aleluia. Ae ou te le iloa i le taimi lea, faatoa ou faamatala i lo matou aiga, se o au friend ia na masani matou omai. Ae oo lava i le taimi o le faaipoipoga, e leai ma se tasi tagata na ou toe vaai i ai. Leai ma ni girlfriend. Leai ma ni tagata. A o le taimi atoa lea mai lea taimi na matou faigaluega ma taimi uma matou te faasoa ma talanoa e oo i le po ma mea uma matou te o i le fale o meaai, o tupe, o le a lava le mea e manao ai ma fai. Ou te iloa ua le mea lea e fai ua leai se mea pei ona ou fai atu, leai se mea e sili ona gaoi pei o le gaoi o le tama lenei le agaga leaga le faaaoga tagata. Le faaaogaina tagata e o e gaoi. Aua ou te fai atu lava lau tala i le po lenei ma le molimau, a o totoe nai minute, e leai se mea e mativa ai le mea i le aiga i le taimi ina ua faapena ona matou Leaga foi e te o taimi uma, o la e omai e faatino lo latou gaioiga atoa faatino ia tosina lou fiafia e liliu mai lou loto. Ia ou matou o e faatino le mea la e mananao ai. Seia oo lava ina i ua ou fiafia tele oo ai taimi uma ke vaaiga vili atu lava sau le taavale, vili atu sau le taavale. Ae a ona tupu le mea faatoa ou vaai sao ai i foliga o tagata ua atu ai leai lea. O le aulelei lea na matou vaai, lea na ou vaai ai i le taimi na matou mafuta ai. Ai. Ke ai tua ma le aulelei ae tu mai pei o foliga, ke le iloa po o le a le isi foliga e toe faamatala ai. Oh, ka oka se auleaga o tagata o lo o matutua. Matuai ma lo matou faapea, oi auē e, ua le iloa, uai, ma oi ngā faapea, oi ka fefe e. Le luma sa le luma ua, le mea na oo i ai, le matautia o le mea na fai e nei tagata, oi le, aveese le upu matautia, o mea pepelo na latou faia, faatosina ai le tagata na alu i ai lota loto. Talitonu foi le loto e faapena ai nisi, o la e fesetai lava, ona e mafai e latou ona aumai le tupe e faafiafia ai, e aumai mea uma la e mananao ai lota loto e faafiafia ai, ina ia faaaoga lota ola. e faataunuu ai latou folafolaga ia. Ae mulimuli ane, faatoa iloa tino ai lava. Faatoa iloa tino ai lava le malosi o lona. Mea na i le Ioane lona mataupu e se faitau mai faamolemole. Ioane mataupu 12:31 ma le faaaliga 19. Haleluia. Malo le onosai. Lea o le a tatou o atu i le siui o le tatou polokalame i lenei po. Ae fai mai le Ioane lena e 12:31. O lo o faasalaina nei lenei lalolagi, e tulia nei le alii o lenei lalolagi. O lo o i ai le fesili a Elia, Aumai se finagalo i tagata ia e ulutinoina agaga leaga faamolemole. O le, o le, o le tali atu i le mea lea e talanoa mai ai le susuga i le faifeau i lenei afiafi. O le mea moni lava ia lea e tupu i le taimi nei, tagata ia e faaaogaina po o, o tagata ia e ulutino i agaga leaga, o lea e faaaoga, a, o le uiga lena o le fesili. O lea e faaaoga e agaga leaga latou e faapena ona faatino ai, ona o tagata ia e lea e ulutino, o lona uiga, e ala ona mafua ona e le o i ai le Iesu i lo latou olaga. E mafai ona talanoa le Iesu i fafo, ae le o totonu. Lea ala ai ona mafua ona faaaoga e agaga leaga ma ulutino e agaga leaga tagata nei, ona e le o i ai se latou talitonuga atoatoa i le Alii. Ae pei ona ou fai atu, Tolitoli aua e talia Iesu e fai mali ma faaola, soolou ia te oe le atoatoa o le Atua ua i ai lana puipuiga, ua ia te oe le mamalu o le Atua, ua ia te oe foi le, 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 le laveai i so o se taimi, ua ia te oe le pule e te tautala ai. Ae le mafai agaga leaga ona toe o ia te oe. A o le tagata ia le faaolaina, o ia la e free ia, e 24 itula 7 aso o le vaiaso e alu ai ia toe sau, alu e faatauga mai le tagata lena. E leai se puni, e leai se va, e leai se faitotoa e poloka maia le alu a agaga leaga a nai tagata nei. E leai foi se va pupuni e taofi ai le, e, e taofi. E leai se mea e tau faapea se i faatali se i maua se avanoa. O oe ma au le tagata kerisiano, e i ai le upu na e faaaoga e latou, faatali se i maua se taimi, se avanoa. E omai tau polokalame se taimi e o ai. A o nai tagata e le i talia Iesu, e pei e leai se taimi faapena na fuafua e latou se se osofaiga e ona le mai a o na omai a e o ua le mafaia o ia ta ia tagata faaolaina tigaina lo mai o le se o le mea leaga leaga o le mea le lelei lea. Ae a omai o lea le tagata faaolaina i totonu o le fale lea, o lea e nofo ai ma tagata faaolaina, o le tagata faaolaina lena e kava atoa le aiga lea le le i le toatele le faaolaina. Ia, tou tau maua mai le. Ae e, e i ai foi la lona, a, o le fesili la e tulai mai, e, e, e ono maua ai la se kerisiano, a, pe a faapea i le ulutunuina laga. E maua. O le upu sao lava ia e tele la faiga o le kerisiano, o kerisiano lea e talanoa ai, o kerisiano foi lele e le o mausali lo latou faavae i le Alii. E le o ia se tagata mo'i a kerisiano i le, i le, i le, i le, i le, i ia foi i le, i le tautala ma mea uma e faapena ona molimau mai ai, ae o le olaga latou ia, a o totonu ia, e ala ona talanoa, leaga e a foi, mea na liga faaeteete tatou mo le talanoa, e le iloa e le tiapolo le mea lea i totonu ia oe. Seiloga te tautala mai fafo i le muimui ma le taufaleaga ma le palauvale, loa le tiapolo, e le o i ai se Keriso i totonu ia oe. E le o i ai Iesu i totonu ia te tatou. A o le taimi e faapena ona e talanoa mai o oe e te faapena ona iloa le Atua lea e te malamalama i le lua mafutaga, e te tautala i le upu a le Atua. Amen. E te tautala i mea foi na ala ai ona ou fai atu lau tala lea, e seasea tele se taimi e alu le agaga leaga i o i le lotu e sue se tagata. O le tele o taimi e alu ai le agaga leaga e sue le tagata, tagata kerisiano, e alu i le mea e faigaluega ai, e alu i le mea e masani ona fiafia e alu ai, pe o le po o totonu o le sopi po o fea, e milo faatasi ma tagata. O le mea lea e taukulikuli, o le mea ina ia maua se faamatalaga po o le a le ituaiga tagata lea. Mea na ala ai ona faaeteete tatou i tatou upu e fai. Fai mai e faaeteete le upu tou te tautala ai, ina ia aua ina ia manuia le faalogologo, leaga o la e faalogo foi le tiapolo i lau tala. E te alu la oe, a o la ua mulimuli leaga na te iloa lea ua maua le avanoa. Tau maua mai, maua le avanoa e faapena ona galue ai loa i i, i le tatalaina o lou loto e faapena ona faaulufale latou i totonu, se i vage mai fafo lea le Keriso lea i totonu ia te oe, ae faaaoga loa e latou le avanoa ia oe e faapena ona, ia, pei o le tali atu lena. Amen. E, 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 e maua le avanoa pe a faapea e, e le taitai afaina oe e, e le alii o le lalolagi, tatou le tagata lea o kerisiano, seivagana lava ua e tatala se faitotoa. Pau lava lena. Ua e tatala le faitotoa. o lou loto, ua e toe commit ina le agasala. Pau lava lena o le mea e toe sau ai totonu, a o le puipuiga a le Atua i luga ia te oe, e le mafai. Pau lava lena o le mea e ala ai ona mafua ona toe maua le avanoa lelei o le olaga, ina ua tatou toe faia le agasala. Amen. Fai mai le tala i le Tusi Paia, o le faia le agasala mai le tiapolo, aua e agasala le tiapolo talu le amataga, o lea lava e faatino lea mea lena. Lea e faatino i le taimi lenei. Afai la o lea e te fiafia e faapena ona e tetee, aua e pei ona ou fai atu i le la vaiaso, o le agaga pito sili lea ona mamafa lana gaioiga lea e fai i le taimi lenei. O lea e te tetee i le mea e fai ma tulaga galuega a le Atua ma mea uma totonu lea e fai leaga e le galo ia te oe, e le faapea oe o lau a natura, o lau a gagana, leai, o lea ua maua le avanoa a le Alii lea i totonu e faaleaga mai i fafo, faasau i fafo se i faataunuu lana polokalame. Maua mai loa le avanoa lena, sau ai ma le isi totonu, sau ma le isi totonu seia tofu mai totonu le isi anoano lea e tutu mai fafo, ma e le mafaia loa lea na ou faatinoa ia te oe. E sau loa i totonu le agaga o le ita, pei lava tama pei o le kuikui, a, faapena uma lava le mea e te vaai ai i le tino o le agaga leaga lea. Tama na pei o le kuikui. Ae leaga la le kuikui e pupuu ona, i ona, i ona kala, a o le tama na, o le matua uumi. Na ona tofu e totonu ia te oe, a vaai la e tau fai pipii solo i le tino i uaua, alu luga o lou ulu, e mimiti uma mai totonu, ae faavatu le mea uliuli na i totonu ia te ia, e faatupu ia, vaai, vaai outou le leaga. Le ala e galaga avatu ia tatou i tai fai mai ua, ua cancer, ua leaga, ua faapena. A o la e faifai ai e le tiapolo ana galuega leaga i totonu. Ae o le uiga lena o le polokalame i lenei po. Le uiga foi lena o le faamoemoe pei ona tatou molimau ma talanoa i lenei afiafi. Ae le i faaumaina e i ai le manaoga o si uso lea ia Carol o le Sio. E tatalo atu mo ia o lo o mai, o le tale ae ua fa ai ma le leo. Veisiga leva. Amen. Fenei. Ea, amen, aleluia, praise the Lord. A o tu mai le afine lea i lenei afiafi. A o sauni e faapena ona fai le tatalo mo oe i lenei po, le Atua e afe ae lou agalelei, a o i ai o ia ia Carol i lenei po, po o Niu Sila, po o Australia, po o fea lava le mea la e valaau mai ai. Ua tele se taimi e faalavelave ai lea ma'i ia te ia. Father, I speak life in the name of Jesus and I rebuke the spirit of sickness in the name of our Lord Jesus Christ. Tatalo ia faaleaoga le ma'i lea, ma ou tautala i siama ma faaafaina o le tale ma le ma'i lea i le mana o le toto o Iesu Keriso matou valaau ai lenei afiafi. Ia pai ae i ai lou mana Iesu i luga ia te ia. Faatulaga o ia o ia le afine malosi mai ia te oe. Matou tatalo ia sene ae o agelo e tolauapi e le gata ia te ia, a o i latou uma o e o lo o maimoa mai i lenei po, o e o lo o matamata a o paaga o lenei TV. Matou tatalo i le alofa lau afio e siomia ai latou, o e o lo o faigaluega, o e o lo o latou o agai i luga le ala, o e ua manava, puipui le mana o lou toto Iesu. Faailoa i le po pei ona matou molimau i le afiafi lenei, lou mana matautia e le mafai e se mea ona latou lotea ai matou. Tatalo ina ia faapena ona tatala i luga o auupega aemaise luga o paaga le Global Kingdom TV. Tatalo ina ia faamanuia lo latou puipui o latou loto i le mana o lau Afio Iesu. Tatalo ia faalototele ma faatetele o latou loto. O oe o le Atua fai vavega le pule ma le mana ua uma ona e tuuina lau fanau faatuatua. So se taimi, so se aso, o le agaga o le mativa, o le agaga o le manua, o le agaga o le tiga, o le agaga faaleaga o lo o faapena. Lord, matou tatalo i le po nei ia faaleaoga i luga o lau fanau i le toto o le tamai mamoe, matou valaau ai. Tatalo foi i lau puipuiga i luga o le mana o lou toto i luga o lau auauna faatonu susuga i le feagaiga a Mike Peretta ma le faletua ma le fanau a o faamuli mai latou i le fale. Sena e o agelu faapena ona tolauape e faatali aemaise o agelu na matou molimau i le po lenei. Ia faapena ona i luga o matou taavale ma luga o taavale o lo o feoai ai lau fanau. Luga o e o lo o galulue ia faapena ona taitoalua ifo. O au auauna o lo o tutū ma tatalo mai, tatalo faamanuia atu lau afio. Faapena ona i ai lou agalelei afiafi. Matou momoli atu ma le loto faamaualalo. Mea uma o lenei po, laveai matou i lou agalelei Iesu. Ua matou tatalo ma faatoga faamanuia lau afio i luga o lenei alaleo o matou faaaoga le, le Global Kingdom TV, so o se avanoa, so o se, so se manaoga o lo o i totonu o lau auauna mo le faalauteleina, mo le faaalualuina o le polokalame. Tatalo i lau faamanuiaga Iesu i luga o lenei polokalame. Ua atoga ia e faapena ona leoleo agelo e po ma le ao, 24 itula, 7 aso le vaiaso. Tatalo ia to lau api au agelo siosio meatotino, o mea uma i totonu o nei masini ma mea uma, tatalo ai ma matou alii e faaloloto lou tatalo matou Atua. Foi le viiga i lau afio, ona o lenei afiafi Iesu o matou ole valaau atu ai nei, ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi e faamalulu atu ona o le tatou taimi, ia, tatalo talitonu le loto ma le agaga, ia, ua pai atu le agaga o le Atua i se vaega o lo o i ai le moomiaga e faataunuu ai foi se manaoga o lo o faapena ona feagai ma oe. Faamanuia tele le Atua i lou soifua aemaise o le tatou aiga mafuta o lo o faapena ona mafuta mai lenei afiafi. Ia i ai le agalelei o le Atua. O le a se manaoga ma se mea o lo o faapena ona moomia ai le fesoasoani, ia, lea ua i le susuga i le feagaiga le telefoni te valaau mai ai ia te ia, ia se tatalo faaolataga, se tatalo faasaolotoga, ia lea ua ia te ia e avatu ai se tatalo mo oe, ia pe te valaau atu foi, ia faapena ona tatou tatalo ai. Ia maua se, ia o le a lava se mea o lo o moomia, matou te avanoa so o se taimi mo oe. Ia faamanuia le Atua i lenei po ona o Iesu. Amene ma amene. Ia viia le Atua, faatalofa atu i le Luseale tasi o lo le au moana, ia o lo o faailoa atu e le Susuga i le Faatonu o le tatou TV le numera e fesootai mai ai, ona o lea ua uma le tatou taimi. Afai foi e i ai sou manaoga, ia le Luseale tasi le au moana, agalelei atu le Atua ma pai atu ia te oe i lenei vaega o le afiafi. Mai le itula e 8:30 i lena vaiaso lumanai le Aso Gafua, tatou toe mafuta ai foi i se taimi faapenei i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuteleina faasausauga o lenei po i le Suafa o Iesu. Amene. Le lafu mamoe itiiti au a le fefe. Aua ua finagalo le matai e vavae ese. Na ia fanauina o ni tama i le eleele. Le faaolataga ia tupu ma lautele. Le lafu mamoe itiiti. E faamalulu atu lava ona taumafai e faauma atu a ua le mafai ona taofi ona o lo o i ai le manaoga lea faapitoa mo lenei po. E le mafai foi ona matou tuuaunoaina o lo o i ai talitonu foi le loto i lenei afiafi, ia o le uiga lea o le auaunaga e faapena ona ia faafeiloai lava le loto o tatou tagata i alofa o le Atua. Le manaoga o Tiupi, Fuimaono, tatalo mai mo maua si a ma fanau. Amen. Amene. Tatou tatalo, manatua lenei aiga o lo o valaau mai Tiupi ma le toalua ma le fanau. Le Atua lea na matou molimau lenei po, matou tautau lou matautia, ma le mana lea o lau afio o matou valaau luga mo lenei aiga. A o i ai matou te le iloa le situation lea i latou le po lenei. A ua matou sii atu ia te oe i le matautia o lou mana, e leai se mea e agafaina ai matou, e leai foi se mea na te aveeseina matou, e leai foi se mea e pai ai matou i le mana lea, matou te tatalo ai mo lenei aiga, a o i ai latou po o fea lava o le atunuu, Samoa, Niu Sila po o Ausetalia, matou tatalo i le mana o lou toto e faaloloto luga o le fale o lo o nonofo ai. A o se mai le Atua faamalolo, a o se vevesiaiga, Lord, I pray for peace. Tatalo mo lou filemu. Satani ma au galuega leaga ma mea uma o lo o e faia i le po lenei, ou te matua faatonu au galuega i le suafa o Iesu, aveese mai luga o le aiga nei. Faaee o matou lima i luga o le screen, ma matou tatalo mo lenei aiga, i le mana o lou suafa o lo o e afio ae i Australia, tatalo e faapena ona to ae o agelu, to lau api ifo o agelu i le fale lea, i le aiga lea, i luga o taavale, maise le siomaga o lou alofa i luga o lenei aiga lo matou Atua. Matou tatalo ia lotolotoi le mana o lou toto i totonu o lona fale, luga o le fanau, aemaise mea o lo o tulai mai se mai Iesu, tatalo i lou suafa e malolo ai. Matou faatonua le vanimonimo o galuega leaga o le pogisa, ia faaleaoga lo matou Tamai, ia faaliali lou lelei Iesu, faaliali lou mana i luga o lenei aiga, faafilemu mea uma mai ia te oe. Ua matou tatalo e le gata i lenei tina ma le aiga, a o se isi o lo o faapena ona i ai lava le manaoga le tasi i le afiafi lenei, lea ua toe tatala le avanoa, tatalo ai mo latou ina ia faasaoloto, tatalo i le mana o lou Suafa Keriso, faasaoloto tagata nei i lou mana ua matou faatoga atu ai nei. Faapena ona e faamanuia, faamanuia lenei aiga, faamanuia i luga o i latou, faamanuia lau fanau faatuatua o lo o tutū mai, o lo o i ai manaoga so o se vaega o le lalolagi o lo o tutū mai ai, ma latou tatalo ma manaoga o lo o i ai, Iesu e afe ma e faafofogaina, ia e laveai ma e tausi ifo, tausi ifo i latou i lou agalelei lo matou Tamai. Ona o Iesu. Amene ma amene. Praise God. Praise God. E faafetai foi i le Susuga i le Faatonu, tusa ai ma le avanoa. Ia, faamanuia ai, faamanuia tele le Atua i le Susuga i le Faatonu, Susuga Feagaiga ma le Matua, aemaise lenei afiafi matagofie. Ia faamanuia mai le Alii i lenei afiafi. Le a se manaoga nau e gale telefoni te valaau mai le Susuga i le Faafeagaiga, e faapena ona tatou faasoa faatasi se avega o lo tausoa. Amen. Ia.